Silav û rêz xwişk û birayên hêja û rêzgiran û ezîz û berêz. Xêr bên, xêr bên, xêr bên. Xêr bêne jûra kûçka. Xêr hatî ser çava silav û rêz. Spas kekê Sam delalî çavê te maçê ke mîn hêja ne. Spas û rêz Şivan Dihokî. Tehiyatî hebîbî ente. Spas û rêz bawe hemiya. Gelî bulbula ev rû nexwînin gergera min e. Havînê mirov neşê zûtir veket. Guhdar bimînin roj roja min e. Gelî bulbula ev rû nexwînin gergera min e. Ser çavên min bavê Xiyasê delal, Mîr Kobanê delal tu ser çava hatî. Xêr û bereket hatî. Ew hevalê corê de tila xwe li jorê biden, tila xwe li şaşê biden hevalê rêzdar. Babet, babet hilbijartin in. Babet hilbijartin in. Heta 25 heyvê roj bi rojê babet hilbijartin in. Babet hilbijartin in û babet kawdanê xelkî ne. Babet dizî û gendelî ye. Babet xiyaneta binemala Barzanî ye. Silav û rêz serçava. Zewqê min peweyê xweş e. Zewqê min peweyê xweş e. Hîn hemî hêja ne. Tila xwe şaşê biden da ku aktîvê jora me quwet kevît. İnşallah dê seretanê te Elî Ewnî, Elî bê exlaq. Spas û rêz. Dilşêr Kurdî. Min pirsiyareka heye kerem ke bêje. Cana Almanya. Maşallah. Resmê xwe daniye ser cana Almanya da me tu dît baye babu. Ka tu kîş rengê canayê şirînî, telî, reşî. Silav pismam ser çava. Awa bê te maçî kem ha canê. Şahîne helbest ev awaza mest Namine Şahîne helbest ev awaza mest Namine Geliş ruza evrûne ruza. Ferît Navdarî, xêratî pismam, şev baş, xêr û selamet, serçava hatin. Wîn hemî bi xêr bên, serçava bên. Kuro hîn sport in, hîn sport in, çavê te we sport in. Ezîzêt min in, hîn hemî xêr bên. Dilşêr, ez te blok nakem, min tu blok nekirî, heger min tu blok kirbayî tu vê gavê nesiyayî bêye zorê de xalê ezîz. Heke min tu blok kirbayî tu vê gavê nesiyayî bêye zorê de. Cewab vê te maçî dikem. Ka de ba straneka dî jî dan me ser carê. Kîşkê danîne ser. Ha ve ha. Babet îro çi ye? Baba babet hema bax ve babet e mala te. Silav û rêz paşa tu gelek bixêr bê. Hîn hemî bixêr bên ser çava bên. Şev baş, şev baş ser serê min. Hey tu mirovekî bi sebrî. Stranê ta kireya dan me ser nexwe to ve. TV hindek bîrhatin yêt paltakî yêt heyn bîra min bi wan têt bêjim tu yê cihê. E erê bi xwedê bîra me Têt me stran digotin, me kiç û kurra pêk ve stran digotin, roj diborandin, xweş bû bi rastî jî. Çavê hewe maçî dikim, silav û rêzêt min ê di bo hewe hemiya heyîn. Rêk û pêk û ser û ber bî keçê canê keçê canê. Dûyek rûnahiya çava min şermeta li ser lêva bî keçê canê keçê canê. Keçê canê keçê canê. Serçava hatin xwişk û birayên hêja û rêzgiran bo koçka çalakvanên Kurdistanê. Allah we bille we tille dilê me peqand va xolî bi sera van bê exlaqa van bê rewişta. Komênt hinartin paşî hêlî hatin û çim ne Nizanim ez dîmayê wan kir. Wallahi ez nizanim kê gê dil şêr çavê te maçî dikem vê tu biborî tu şêvê gavê jî komêta firêgê ka te diviya çi bêjî. Şev baş azadî kurdî. Azad kurdî bi xêr hatî. Kêvî xal Ferîd navdarî Xoş stran bêje ez baş eş te çêtir diniyasim Ferîd Navdarî mamo tu dihî Ferîd Navdarî diniyasî bira tu yê tebdîl kirî xêr e ez nizarî nizarî xwedê xwedê eger xwedê îmad gelek ji nizarî bi aqiltir e erê bi xwedê Îmad Reşavayî gelek û gelek ji nizar pêcanî bi aqiltir e. Yanî mirov Îmadî nagirî teker êkê dî ba edat ev şevet layfî da li ser ax bim û da behsê wî kem û wî rezîl kem. Bes ba Îmad yanî nizar pêcan yê efî ye. 15 sala em ê berê behsê 20 sala dikeyn xal dilmanê delal em ê berî behsê 20 sala dikeyn tu yê dihî tu hema hiş be erê erê wala bes pa ew kurekî hey tê te di jora me da vegêr nihêlî ewî bê exlaqî gelek gelek bê rewiştî û bê şerefî komêntê dinivêsîn ser Postê Nizar Pêcanî bi rastî bi rastî vegêr nihêlî careka dî tu nayê di vê koçikê de vê jorê de û dê te blok kem û heke te exlaq heba vegêr nihêlî te ew komête ser xalê xwe nedinivêsan ba tu têye jora min da çi? Bê şeref madem tu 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 wisa xwe bêqedr û bêqîmet key. Wellahî dê te rezîl kem dê te riswa kem wellahî careka dî sayekê wekî te nayê te di vê jorê de wellah. Qeşmer, Tu, tu, tu mitkeye dirî, ez mirovekê dirî me sayê pîs. Vegêr nihêlî. Hey cehşkê, cehşkê bavilî. Îca ma çi dî nabêjime te, çimkî ez bêrêziya zêde bi kesê nakem, bes ev şeve min diviya bes vê gotinê bîra hevala bînim ku vegêr nihêlî, te xem nebît. Ez ê sax im. Ew çavê te maçî dikem. Te çavê te maçî dikem. Mêvan Gîzî wellahî te gelek gelek canî bersiva wî bê exlaqî da. Erê wella. Veger nihêlî heke helalê deyk û babekê şerîf ba, rojekê nanê me yê xwarî di vê jorê de diviya li pêş çava ba. Bes mirovekî bê rewişt, mirovekî bê exlaq, mirovekî bê qîmet. Erê wella. Xwe bêrêz kir, xwe bêqîmet kir. Yê zinx e, yê bêqîmet e. Erê wallah tu baş î. Ez gelekî baş im. Newey nûê tu gelek bi xêr hatî serçava nizanim. Kak Farûq varaye li vara nîne ew jî hat baz cora me da ka nê çi heye li defwa çi nîne. Silav silav serçava. Yanî vêt îla ez bersiva hewe kit kit te bidem. Ez 16 ca nivêzî silav bes e. Vê gavê heke ez te blok kem an ez te miyot kem tu dê bêjî a tu dê bêjî paxal te ez miyot kirim. Ê baş e te silav kir carekê ma ne bes e. Ha, vêca ez çavê hewe maçî dikem. Ez silav û rêzêt min ê bo hewe hemiya heyn. Xwedê ez pîçekî nizanim mijîl bûm û min biraz da ev ez laptopê xwe bigirim û da ez daxilî lifeî bibim û da em dest babetê xwe bikeyn û babetê me jî dîsa li ser helbijartina ye, li ser genc û cihêlêt me ye. Peyama min ya ev rûkeb taybet bo genc û cihêlêt Kurdistanê ye. Divêtin ev genc û cihêlê tenê biçin ev mawê may ku heyveka may belkî heyvekê çend rojek kêm zêde biçin kartê xwe yê bayometrî werbigirin û biçine ser sindoqa dengdanê da ku wan mafê dengdanê hebît. Ev e karekî gelekî pîroz e gelî heval û xwîşk û biradera. Divê tu hîn hemî vî karî bikin û vê tu hîn hemî biçin bêjne gencê xwe ev ê ji 2005 û hêve biçin kartê xwe yê dengdanê bînin û daxilî hilbijartina bin û dengê xwe nedene partî û yekêtiyê di bêrêz û bêqîmet. Da ku em bişeyn guhorîna bikeyn, da ku em bişeyn karekê wisa bikeyn ku tila xwe li şaşê bidin bê zehmet hevalê ezîz. Tila xwe li şaşê bidin. Bi rastî jî yanî eger vê carê wellahî min bi xwe av jî neînaye bi Xwedê wekîle ew jî problemeka mezin e. Erê bi Xwedê vêca qusîrî hefî ken ez dê ka Mîrkovan tu li vêrê nînî Mîrkovan? Mîrkovanê delal. Wellahî Mîrkovan jî heçko ço. Erê bi Xwedê hema hemî gava min têl ne bi tenê ev cihêl e. Nihêlî nihêlî. Wallah min got tu vegêr nihêlî da ez te beme bin pêla va Celal Talebanî wallah. Ez yê li vêrê. A Mîrkovan tu li vêrê yî Mîrkovan wallahî ez dê te în meselan. Çavê te dê maçî kem. Bes ez diçim bi xwe gilasekî avê în. Hecî tu bi xêr hatî Hecî. Ez dê bes Zor spas dikim. gilasê min ê avê tijî ye jî hema ser Bila mêzê kerem dê. kir. Bila kerem kir. Rêz û ihtiram bo hemî hevalê têja û berketî, bo hemî avê li hîvya me dayman intîzara me dikin va şevê tu sayêt yê di nexweş serwa heqîqet. Çavê axira ma çi dikem her yekê silav dikete min êk êk e. Çavê ma çi dikem û bi xêr hate ser serê min û bavê min, ser çavê min, ser serê min. Destê xwe jî hindî şaşî bidan da pitir yanî roj kevit lifê me. Çavê ma çi dikem êk êk e. Zor spas bavê têja hîna evê silav dikin êk êk e. Çavê ma çi dikem. Zor spas. Berêz in. Xwedê Teala parêzit inşallah. Heqeten yanî ez te dikeme roj her roj ez te dikeme civayê Kurdistanê bi hemî şekila ve çêt iqtisadî bin siyasî, teqafî heqeten û wekî dî jî ecwayê yêt menaxî anku yêt rewşa cewî ka çawa heqeten germeke ecîb e li defa Xwedê Teala muînê me bitin ku kahreb heta vê gavê ku 33 sal e neşiyayîne kahrebê bûye terxan ke neşiya aveke paqij bidene hewe heqeten dilê mirovî gelek êciz bitin. Koma ser Amerîka ba ser Amerîka kadar manzara xwe bû. Bo çi nahiye be ku mesela cê yanî ku cêşewa hatî an zêde kirî mexseda te ew e pisyara te an jî ji ber çi mesele behsê Amerîkê bikim ez dê behs kem ne mişkil e. Ca çavê te maçê dikem zor spas bo te yê hêja. Pismamê hêja. Mavê Xiyasî, ser çava Arîwan, ser serê min çavê te maçî dikem, newey nû, mêvan gîzî, hîn hemî bi xêr hatin ser serê min û ser çavê min. Taban heqeten Xwedê muîne bi divê germa Kurdistanê û ewe kahrep ne yanî walla we tulla. Ku ez berê xwe demê yanî ehe taban Vienna yanî şiwa asîma ye yê hîn daymen wekî biharê daymen. Bes ew teqrîben sê çar roj bû bûye 35 bû 30 du sê roja 27 yanî bêhna me kurt bitin çunku rutûbe gele tesîrê diketin ku em neşên tenefusê bikin xaseten em evêt mişkile hên evêt me enfalê girtiyê enfalê em ê kişwa min re bûye heqeten bêhna min kurt bite neşim gelek ca baxivim jî gelek ca hesasî geriya min digirtin ku ca ez yanî Xwedê muînê we bitin wê germê û hewa kahreb nebitin û siplêt û muberîdê tewe nehelbin panî nehelbin heqeten eve evê tê sera Duhokê de sera Akirê detin û evê sera Zaxo dayî ku 5 deqan ku 10 deqa neşiyay xîtaba xwe bidetin ku reîsê hikmetê ye neşiya xîtaba xwe bidetin bo sê çar siplêt danayî supas bo hêja Beravan Umerî ku beyan kirî ku çawa siplêt bo reîs wezarayînan stoyê wa bişkêtin neşiyan bes neşên pankekî bo feqîrî müstemir ew panka hilbitin ne siplêt we înema pankek. Heqeten yibdete wa di întixabate de ne wîjdane û ne zemîre ne dîne ne îman. Heqeten yê çend tu mustefîd bî, tu çend bin dîwar bî, tu çend dê zengîn bî wa dewlemend bî, xudanê misatiha, xudanê îmara, xudanê her tiştekî te lazim xîret hebitin, xîreta Kurdînî û şeref û namîs te hebin ku çawa qebîl ke tu yanî eku malê te ya Xwedê ser yanî li te zêde ket ku parê te bi destê te bes ev ê hîn dizîker û neşar hîn parê miletê me dizin û hîn tên xweş xweşka û ew ê diya çê dikin û hîn ne berê xwe dane cîranê xwe ne berê xwe dane gundiyê xwe ne berê xwe dane eşîreta xwe ne miletê xwe û bê av û bê xwelîserî û bê kar û bê şol tîn melaqî dikin. Melaqî bê şereftirîn tişt ew e. Taban eku mesela melaqa min bidin rojekî bes behsî melaqa bikin ku çend tesîre wa yanî tesîreke mezin ya yanî dikin. Yanî Xwedê navê wa yê melaqa mele'ê Qur'anê de hesab kirî heku bêjtin Firewn we mele'î yanî heku bêjt mele me'na ew evê haşiya wî evê spêdê hetayî varî ku neheqiyê berçavê tu dike neheqî û daymen bêjin waza emanet e û paqijiye û xweşiye û heqîqetê bo mezinê xwe nabêjin destê xwe jî şaşê bidin da bilind ditin da daymen hevalên me bîn û şêrken jî. Her yekî bo deh hevalet xwe firê ketin dê pitir me bîn û dê pitir îstîfade kin. Bêje ev melaqê tenê lazim em rojekî mewzûyê ser wa vekin ku ew melaq Xwedê Teala şermezar kirin dinya û axiretê ku behsî wa kirî di Quranê de ku ev e çend tesîrê li civatê û miletê dikin û pîş dikin xirab dikin mufsidê di erdî dane ku tesîrê dikin. Heta we dikin ku mezin ew mezinê hikmî diketin ku gelek ca hosta melaqiyê dikin ku heta we bêjitin ku haşa bêje ez Xwedê me. Yanî Haman wa kire Xwedê, Firewn wa kire Xwedê, Nemrûd jî her va melaqa kire Xwedê ji ber çunku melaqî geleka pîs e vêca evê melaqiyê dikin û tên bêjin hemî tiştê heye û kahreba heye û ava heye û direw e û yê tu wekî kano bêjin wela deh qinînekî hewe kirine sed qinîne û ev hemî melaqin bin dîwara wer dikin heramiyê dixwin û mal û semyanê hewe dixwin ji ber hindê tên bo melaqiyê dikin. Ekîd yanî êciz jî nebin gelek çunku deh yanî 33 sala hikmî dikin hikmekî qereqoşî û yê zulm û tehdayiyê mafyayî ku entere nebe yanî hikmê enteriyê û mafyayê hikmî dikin ekîd dê wa 10,000 kevin jî melaqî bo dikin çunku qewadê dixwe teyn yê rûspiyê dixwe teyn bi şerefê teyn bin dîwarê teyn va dewleta ekîd dibû metha ken dibû direwa ken spêdê hetayê varî gewa debû neviyê wa. Gewadiyê dikin sernamîsa alemê bo nevî û kurêt vê binemalê heqeten. Bi ca ve va xîret nîne, şeref nîne bi ca tên melaqî jî ken ku da dilê miletê me bişkîn. Her yekê dilê miletê me şikêne tin ewî xîret nîne û şeref nîne çunku miletê me gelek şindê mastir e ku lazim di heyateka geleka mezin de jiya bane ku Kurd in heqeten qewmekê mudellel û qewmekê yê keyfxweş e, qewmekê yanî yê henekçî ye û yê camêr û yê muxlis û emîn e û yê merd e. Bes eva yê ev zulm û zordariye hin dil vî miletî kir ku heta welê bên ku êk şerm ji mêvanê xwe diketin û şerm ketin yanî cihêlin bawer bike gelek car kamîra bûn vekirî vîdyo cihêlin Duhokê yê gotiye Mam Sehkê ev em dê çîn 20 salî 25 salî bawer bike bû min vekirî vîdyo ev em dê çîne di kafê ve em şerm ken gel heval ji ber hevalî şerm ketin ber çunku hezar berîkê danîn ku heqê çaya xwe bidetin heqîqeten. Zbu'a gotî em li hevalê xwe xwe berze dikin em şerm dikin ku xutbekê ji bê pareyê ku tu bibînîn yanî em ê ku dijî dikin bes em neşîn neşîn gelê ku tu bigerîn ji ber me pare nînin. Bêje tu hesab ke heval şevalî bi rebit çunku hezar dînar berîka wî danî şerm şevalê xwe diketin. Şerm cîranê xwe diketin. Yê mal ve hemî nefsiyenê nisax kirîn û dê yekî êtin melaqiyê ketin bêşerefiyê. Vêca evê tîn ev cihêlê tenê. Evê hezar berîka te dane ku ji 18 saliyê daimen xwe zîrek ke, xwe ser bilind ke, izzet nefs ke, Xwedê Teala tê bilind kirî û her tu dê bilind bî dewî evê kêrte bêt û kêr vî milletî bêtin da iştiya ke ji va zalim û zordara yê hatîne blok kirin mucerred ya mayî ku hîn pêk ve em harîkar bîn eva pitir blok kin ji heyata xwe da û blok kin Iraqê xirê da ne bes Kurdistanê di Iraqê da ku nemînin. Zor spas bu cenabê te hêja kîvî û hemî hevala kerem ke mayka te ya û pêşê te ya û serçavê min û zor spas. Spas û rêz bo te Mîr Kovanê delal bo gotinên te yên biha û rêzgiran çavê te maçî dikim û Xwedê siheta te xweş ke spas û rêz. Silavêt min bo hemî hevalê jorê da heyne û în hemî pêk ve tila xwe jorê biden û aktîvê jorê quwet bêxin bê zehmet. Hevalên rêzdar, hevalên ezîz. Ez dê bo hewa axivim Mîr Kovan dê axivît heval dê ên û dê axivîn belê hîn jî hema tila xwe şaşê biden da ku aktîvê jora me bi quwet kevît. Rastî jî şivêdî gelek hewe xizmet kir, çavê hewe hemiya maçî dikem û hewe xizmeta jora xwe kir. Li gel me jî hîn harîkar bûn hewe pêk ve tila xwe şaşê da. Lê hêvî û umêda min ev şeve jî û her şev em bişên vî karî bikin. Yanî şivêdî hewe ji 300 hezara borand. Ev şev tu zanî eger ew diyet me layket me bikevnet milyonekê da û pîçekê ji milyonê biborin em dê kevnet rêzbenda alemî da yanî vêca dê like xwe bo me ên an jî dê harîkarî xwe bo me ên. Rêz û silav bo hewe hemiya, spas û rêz bo hewe hemiya, hîn hemî bi xêr hatin, ser çava hatin. Yani berê xwe bidene Kurdistanê evroke Kurd yê ketîne rewşeka geleka mezin da tu berê xwe bide Kurdistanê ya berev guhorîna çît Kurdistanê berê xwe bide ev leşkerê Emrîkî hatiye Kurdistanê bi şêwazekî gelekî rêk û pêk û esker tariyeteka ya geleka bi quwet û vê carê ev kar û kiryarê tenê ji bo gelek babetê tên ku mirov ya êkê tişê dibêjîtin ev li dijî Îranê yê hatîn û yê hazir bona xwe dikin ya duê em tişên bêjîn ku ev e ji bo yekêtiya taban ew behsê wê parça xwe ya Kurdistanê dikin eva em bêjînê herêma Kurdistanê. Hindek jî dibêjin ji ber ku dê yekey heftê û yekey heştê kene êk ku pêşmergehê Kurdistanê û polîs û asayîşa dê ji destê binemala xaîna diz û gendel û talançiya Barzanî û Talebanî în neder ev e jî karekê pîroz e û layenekê dî jî kê hey dibêjîtin ev leşkerê Emrîkî yê hatî da menzûmeyekê dîfaî yê saroxî Patriot dibêjinê li herêma Kurdistanê danîtin da ku bi rêka vî menzûmê dîfaî. Û yê Saroxî quweta Herêma Kurdistanê li ser esmanê Herêma Kurdistanê zêde bîtin da ku dronê Tirka û Farisa anku yê Tirka û Îranê, teyarê Tirka û Îranê li wisa bi azadane neêne ser axa Kurdistanê. Û ev e xwe jî karekî gelekî baş e ji bo Kurdistanê. Ev kare dê ête kirin yanî evro an sibahî. Du sibe an sê sibe, ev sale de an sala bêt de, ev menzûmê yê patriyot û menzûmê dîfaî dê bo Kurdistanê ête danan, belê ez gelekê bawer im ne ji bo ne di bin sîbera binemala Barzanî û Talebanî be. Ez gelekê bawer im ev menzûmê dîfaî dê ête danan bo yê Saroxî dê ête danan bo Kurdistanê, belê piştî hilbijartina, wate piştî partî û yekêtî nemînin. Û eger vê gavê hîn berê xwe bidenê gelek kes dibêjin Xalî kîvî tu hema wisa yê yê xalê te hate kîvî boçî xarza te hate kuştin xarza min kîşke wellahî çi xarzayê min hatîne kuştin sayê pîs xarzayê min xarza min kîşke ma tu çê navê wê bêjî an kê kuşt qeşmer ez ê te blokem tu çunkî mirovekî bêrewiştî bi rastî erê welleh xarza min kî ye sayê pîs. Dayika te hatiye kuştin kes behs nake. Baba da te bînme ser evê dêka newereka tu kîş tu kurê kê yî? Aa rastê carê. Belê silav û rêzêt min dîsa jî hene bo hewe Yosko ewel dihokê kîşke ka navê bêje çakê ye kurê kerî ma ma tu va zehmetê bê rewş tu bê qîmet key tu behsê kê dikey şev baş serçava hîwaye cîl xanim serçavêt min xêr û silamet lewma jî divêtin em Yosko were were maykê bigire û bêje kanê kî ne û navê wa çi ne û ew kê sera çi hatiye û kuştin û ka çi heye ji bo vê sehbetê were bo me bike û bêje. Bes hema tu tu xwe bêexlaq key wellahî dê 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 pêlava Mesûd Barzanî ke me devê te da. Pêlava Mesûd Barzanî û û ew terbiyeta Mesûdî daye ber te ha wê terbiyetê dê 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 nîşa te û û deyka te de. Ey bêexlaq. Ey bê rewişt, ey kurê kesê ne. Dê kerem ke ka were bêje me, sayê pîs. Belê, vêca ez da bû hewe Karwan silav dem baş xalê kîvî ezîzî. Karwan tu çey navê vegir nihêlî bo min binivêsî di vêrê da çawa tê te nivêsand Xwedê ez nizanim. Tu çey navê wî bo min binivêsî? Karwanê delal tu bi xêr hatî, serçava hatî. Navê Vegir Nihêlî bo min binivîse bi rastî jî Vegir Nihêlî evroke postekê yê bêqîmetê yê Nizar Pêcanî de rastî Nizar Pêcanî xwe mirov mirov bê dîne yê bêaqil e mirov nizanît bes pa çi xulkê çalakvana lê nîne. Rastî bi rastî jî postekê gelekî bêrewişt îna bo xarê, gelekî bêqîmet îna bo xar û ev vegêr nihêliyê he hat bû ser bê kes tu bi xêr hatî ser çava hatî. Hat bû ser postî e kîvî mirovekî dirî ye, kîvî mirovekî xwe firoş e û kîvî mirovekî wisa ne ê paşe kurê kesê ne. Ey bê exlaq panê tu her şevê tu jora kîvî da. Zanî her şev tu yê jora min da û Tu yê têy axivî û ez ê rêkê deme te pa. Çawa tu vê axiftinê dikey û dibêjî tu şermê ji dayika xwe nakey? Bes diyar e tu helalê dayik û babekê şerîf nînî. Eger tu li ser xalê xwe neaxivî. Karwan ez ê te wergirim ferim. Ka te heye çi heye bêje. Ka wela ez hez dikim te bo min navê wî rê kiribaye. Silav û dem baş xalê kîvî mîr govanê hêja. Serçava hatî bi xêr û silamet. Ezîzîn qal herê saw înşallah. Walla ew vegerê ez hêvîdar im tu tu bêrêziyê bi ayla wî nekey, caba wî jî nedey. Ez du sê careka di layê fêdî de bi Xwedê sera te ez ewê lê keftî. Min got bo te eyb e tu li vê reva komênta dikey bi navê kîvî, kîvî diktator e bîf şasarî ve pa tu her şev layê wî de çi dikey bira? Ma ew Silêmaniyê Celaliya ve ma. Ê Xwedê xal malê min ev tişte xirê gotiye û telefona min jî kir û gelek xeber jî gotine min. Û min du sê careka li vêre blok kir te xweş min aciz kir te got ez çi şiklekê qebîl nakim tu vegêrî blokê. Ez însanî niyazim Xwedê du cara bê de mayîka de ez zanim ka bayê çendê ye. Rast e, rast e. Tu zanî bila Erê mirov zanahî, bila mirov carekê dê efî ket, du ca dê efî ket, sê ca dê efî ket. Ew ne mişkîle ye lifê da mirov kesê blok neketin, ez bijim ew blok nekem. Ew ne kêmatî ye bes dê gavê tu biçî an jî êkê dî biçîtin postê yê dînekê wekî Nizar Pêcanî da bêjîtin kîvî mirovekê dirî ye û kîvî mirovekê hosa hosa ye rastî jî yani eger mirov yani helalê deyk û babekê şerîf bît va gotina naket va tu boçî tê ye cora kîvî da qeşmer va tu boçî tê xêra zagros Serçava careka minaqişe li ser andê gel kirî lifê cemaetê jî komenta bi navê te tag ket û bi navê te dînîtin bêjît kîvî hosa hosa bes ew çi cara bêrêziyê bi te naketin û wa xebera jî nabêjî ez hêvîdarim tu jî xeberê hosa nebêjiye ew rexneke ew dîrî bêjîtin Ez xebera nabêjime dijminê xwe bes heger heger bêrêziyê yekî biket vî şêwazeyê min hey min ê teyn min ê teyn vê gavê ez çêm bîn me sermayekî xebera wisa bêjine ku ew şermij deyka xwe biket bes ew eslûbê min nîne ew exlaqê min nîne Ez zanim em exlaqê te zanê xalê kîvî Heger ez çêm ha ev şeve ez çêm wel wî bikem ez çêm wel wî bikem ev şeve bête ser ne ew bêt deyk û bavê wî bêne ser ser ha vê vê maykê û daxwaza lêborînê ji me biket bes ez we nake dizanî. Ne xal tu şindê masterî şexsiyeta te û têgihiştina te gelek şindê master e. Em zanî tu xwe nayîne rêzayî. Xwedê gelek cara wer bijî kir. Kanê navê wî çawa tê te nivîsan bo min firekê dê memnûn bim. Bila rêz û silav bi te Xwedê dikel te wî tê serkeftî wî inşallah. Maçê dikem bila serçavê matî. Babet min her ne ev heye jî bes rastî jî yani nizarê dîn ez çim bijim nizarê dîn çünkü hindek hereket wî diket û axaftinê wî yê wekî dîna yani mirov nizayê tê aqile yê bêaqile yani wan gotina ketin postekî na buxarê evrûke Mîrkova nizanim te hajê hebû an ne. Dibêjîtin ez dê bêjît postê yê yê Nizar Min nedîtiye postê wî rastî belê. Te xwend postê wî. Ne barike min nedîte çi gotibû? Dibêjîtin ez dê kîvî û Berevan Umerî firoşme partiya bila Elî Ewnî bidene min. Apo rastî henekat ket nizar çi dilî danîne barike hinde ca henekat ketin. Nerê manê manê bêrêziye Bes bes rastî ev bêrê yani nizar rastî kaj ber çi gotiye lazim sada sed bû nükteya gotî bawer bike ne nabît mirov serxweş bît û nükta hevalê bêrêziyê hevalê ketin. Xwedê nizar heqet nizar yani gelek cama min yani ez jî çûm em baştir gelek axiftîn gelek ce sera min hida gelek ce carekê havê te rêzdar mekî ez hatim min gotê yani em hevaletêkî ne ez qebîl nakem va tişt tisa em gelek ca xîlaf me teng bes em we nakin ku meselen barabtir em evê opozisyonan ku yani ji derve heqeten em em alemê emelê me hey û miletê me heşmet kir vêtin daymen em rêzêlê ku tu bigirî xîlaf dê her hebin û dê dê jêksir bîn û dê pêkên û ema şikandin heqeten ez ne gelê me daymen ez ê xêrê me ez qebîl nakem yani êkêkî bişkêntin her êkî bitin çime lifê her êkî opozisyon da bitin ku dijî vê hikmê qereqoşî ser bilindî yani Belê belê. gelek ay gotiye min gelek ay gotiye min tu cêgirê mekî pa tu çawa çî û min got ne ew çi tişt wisa nîne mekî însanekê rêzdar e çi cara nabêj ne çetê da ne ev tişt wisa nîne çunku madem heqî tê te gotin em pê vê gel heqî ew tê wekî dî me hemiya di qusîrî hebin û di me hemiya fikir gelek cam gelek wekî yek nabe fikrê me bes pam bû dijî dijminî û zalim û zordara vê Zanî Mîrkovan vê dirkê da vê dirkê da sekê vê gavê sekê. Ferîd Navdarî jî dibêjît Nizar xweş mirov e. Nizar xweş mirov e. Nizar hevalê me ye. Ez Nizarî baş diyasim. Berî du sê rojeka jî me telefonê ya gelek axiftî. Bes ev sohbetê te yani ez gelekî bawerim ku Nizar yê serxweş bûye paşê ev posteyê nivêsî. Û min bo wî nivêsa jî min gotê Nizar تو وقت سرخوش بی پستانه نویسه وکی سردار میلوکی منا گوتیه سردوی چنا بی تو مشروبی وخوی و تو بی لایف وکی یا سید خواری از ونا کم بجا نزار جی وقت مشروبی وقت خود چنا بی پستا بین تخاره پست اینا خاره جی یه خلطه روژا پاشتر به جب بد. منا گوتیه جی و تو جب بی خوده او جی نبد از احتمال تاین از دف خو بلوک کم. ومن منه برواني هر دو كاجي. حقيقة حقيقة حقيقة. يعني دوتن او نكو هما في كاري تنكت به دخازال بوري نجيب كت چونكي عيبه في گاوه بوشي اس بجم يعني في گاوه حاجي کوبان هما تو بس تو دیانت آخو که. في گاوه از بجم از پستکی بین مخار تو از تو هند حواله تک ما هند رز بوی کدوی از بجم از ده حاجی کوبانی فروش ما پارتی بلا پارتی علی عونی بدت من. تو شرف که تو نای خبره بجی من. اكيد كريتيا باريس معنی كريتيا چا مثلا ام اوه در وکو مثلا ام اوه تاخبینو ما قربانی دایو ما زحیه دایو و هند غدر المهاتیه کرن و تهمیشه ما. بگاوه مبين تب مقابلي كادركي بارتي بشرف حقيقة مرفعي جزبتن يعني. يعني شينا عندي اما هجاكو بيشتمروا بشرف بس يعني أذا يعني خلتيك هرا كانت وصلات يعني كيف فريد؟ من فريد بيجت كاكي في باني من سه بطلت بخارين يتخم خيره و من ورگیری. نه والله استور ناگیری. بی با بیراتنا وقت فريد نه بجا فرید نافداری دیاره هاش بیر کری. وقت یه سرخوش و لایف بد کرد نهود کرد گیری. نزانی نه. يعني براستيجي ما ناچه يعني ناچه بیت. مادام مروف نشد سيطره سر خوبیت و گلک کسی تاین براستيجي براستيجي اف افکاره نه جانه. يعني مادام تو ناو چالاکوانا سرته دویتن بری هر کسی که تو ریز چالاکوانا بگیری. والله و بالله و طالله یه من پستت خدا یا گوتی. و لایفت خوشی دا من یا گوتی. هر کسی که به رزیب چالاکوانا بکت والله و بالله و طالله شرف و کرامت توی دل عردیدن. والله بجا چت لایفی دا بی چه پست دا بیتن چه تلفن بیت هر رکه که بیت. بجا شدیکا ایک بیتن تزانی ایک بیتن حواله من بیت. و نزیکی من بیت شدیکا پست سر من بین تخاره. يعني تو بری 5 سالا بری نه والله 5 سال نه بری 4 سالا 4 سالا. من پستک اینا خاره مش حقی من از مروفکی ی کردستانی ما از هر چهار پارچه کردستان رخنا گیرم. میر کوان کی ده؟ بیتن بیشتر توی نه حقی آن چنابی تو رخن الپارتی گیری چنابی تو الپگگی بگیری. تو الپگگی بگیری چنابی تو الجلالی بگیری. تو کی؟ تو کرکی تو چه تشتی حتی تو بگوتن بکی الشرب ال نه نفتيش شيتن شيء كومنت خو بمسد بس نه نشيتن يعني بس كومنت خوش يبدا بله. شد جبت بلا پست خو جبت عادیه برای که عزیزه نه مشکله. و خلطیه که من هم همی خلط بید. بس بری 4 سالا خود وکیله. من پست که اینا خاره من گوت اگر من گوتی اگر یعنی پکک بغازیتن. کردستان رزگار کرد پکک کردستان باکور کردستان یعنی جای گاره و متینا رزگار نکرد. دویتن پکک بشیت جای باگوک و جای پیران و جای یه گاباره و جای سیپانه او گل آسه تر که بیتو شر دجمن مبکت سپیده را بو مفهمه صد تلفن بو مهاتو بره مکی دجیت او دیا کنه خیره. از تیم ساکمت بجید مکیت بجید. کی دوستی کراس چالاکوانا یه بویا جاش اردوغانی. و او چوا بابو؟ اگر مگوتی ایکی ناوه مکیه دزی که مکی حواله من 30 ساله ده. چوا بود نبشتم من. خودی وکیله ساکمه اف او او پیچوی نهات دزینو وی گوت نه کری. مجی بود مجی دفخو بلوک کر. من قد برسبایی ندا بس مگوتی از لایف کی سر وکم دنیای خره که تلفن میکر گو لایفی چنا بی تو سر مکی وکی و این حوالته کنو. Hîn dê xwe kêm ken û filan bivan min da bi xatira hewe hemiya min live ser mekî venekir. Bes mesela vê gavê êkê wekî û piştî hingê jî min mekî telefonê gel me axaf min gotê Xwedê ez te efî nakim îlla tu postê xwe jê bibey. Taban postê xwe jê bir. Min gotê îlla çawa te bo dinyayê xirê nivîsiyek hîvî kirasê çalakvana caşê Erdogan ye. Aha wisa lifeê xwe da tu dibêtin sê cara bêjî ez daxwaza lêborînê ji wê axaftinê dikem kîvî mirovekî pêşmerge, mirovekî birîndar, mirovekî bi eyal ve koçberî Îranê boy salêt 80 ya. Tiştîka min bike caşê Erdoganî ma eve ma eve şeref e, eve exlaq e, eve kurdayetî ye, eve çalakvanî ye. Yani prosi jî ev axaftinê tenê yê tey eybin çê nabî çalakvan gel êko du bikin. Yani vê gavê heker bes nizar pêcan nebû. Her kesekê dî bes çala navê çalakvanayê ser. Yani Haqiqete rastî Ali Avni Ali Avni spidi heta varî holkama çalakvana dadet û metiyete çine dî heta di azmaniyê bênamîsê bêşeref gotî ew ew yani احترام المريانا قلت يعني زردشت عثمان ووداد حسين يعني كنا يعني برزيب واكر من نواكر يعني حقيقة قالك بشرفك و کوچر تو آخفنا تاگه میر کوانه او کوچر آخفنا کا برز نویسا و هازجبر به آخفنه جی به بلوکم هاجبر به آخفنه. تدبینه چیا نویسا؟ تو تخوان. من ندیت بس کانی. ها ببینه. ها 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 کوچر. تاگه کوچر. چه نویسا کوچری؟ کوچر کا کوچر کوچر کوچر. اما سر ده ها بگاوی بلاف کرد ها. آه. تو تبینی؟ خدا تفته يعني براسي اف اخفنتا يعني از حسنا كم نه او قال كريت حقيقة يعني هر کسی که برزی بکت والله وبالله وطلع ودفي جوري دانابي والله وبالله وطلع دي بلوك ما كي صيب بلا بشي تولي بيت. ازاني مكي هندي خرابي قال من او تشتكت نابينا منو مكي دا بس. اكي دي بيت برزياب مكي بكت از حبينا كم جورا خدا. و چاوی ماچید کم و چاوی هم یا ماچید کم. بلا هم ام پک و سر بابت خو راستین و ام وی بابتی جیش بیر که بیر قربان. بچی که تاین زارو که تاین آخفنه سقط تاین بلا من رو خو ندته وانجی صلاح و رزت من بو هوا همیای تاین. چاوی هوا همیاشی ماچید کم و از حس کم ام لسر بابت خو راستین و 211 کسی جوره دا از دخوازم کو این همی پک و تلاخو شاشه بدن. و بین سرمایه که یه پسیارک هبید یه پیشنیارک هبید یه گوتنک هبید. دا کو ام پیک و بشین خدمتا جورا خوب کین خدمتا خلکی خوب کین خدمتا گنجت خوب کین. و پراستیش دبیت کارکی پیروز بو مهمیا. اگر ام پیک و حساب ایک دست و ایک دل بی آخف نشکستی و بی آخف نسقط ایکو دو بگرین و پشتوانیا ایکو دو کین. از گلکی باورم سرکفتنامه جی 25 هیوادوه یا مهمیا پیک و. و ام 25 هیوادو دا درسه که دین ما بنمال انتظ و خائن کش حیات باب خوش بیر نگم. من همی گاواجی ها گوتی و از همی گاواجیت بیجم و دوی گاواجی بیجم. والله والله. بتنه دخوازه کامن یا هی. بس اف خلکی اف گنجه اف جحیله اف دانه مزرایه اف کسین بیشولن اف کسین ینکو گلک و گلک. رزیل و رسوا بوینت به ظلم و زورداریا وجود بنا مالا پیک و بچنه سر صندوق دنگ دانه. و دنگ خود ندنه پارتی و یکی بدنه که بلا بدنه. والله و بالله و طله. نه پارتی بیت سروک پرلمانی. پارتی یکیتی ها. ند بیت سروک پرلمانی. ند بیت سروک حکمت و ند بیت سروک هرما کردستانه. والله و بالله و طله همیادش شاوت و اینی ندن. و والله و بالله و طله چوا صدام حسین. الرزیل و رسوا بو بدام و دستکت خوبه عائله خوبه. بنا مالا به روشتا بارزانی و طالبانی جی دهوسا این سزادان و سزای گل سزای که دشواره. والله و بالله و طله آدی بان طولا همیال و بنا مالا به رزو به قیمت وکین. پاشی بلا زعطوطه که یه وکی آرینی آنجی یه وکی مسروری بچیتم بکره خو حسب کی سر حساب با خوینا شهیدت مب 9 میلیون دلاری ورگیرید. تزانیانه يعني پراستیجی دلدار کوچر من ورگیره. باشه سر چاوا دلدار. ها من تو ورگیرتی خان. ها دکرم کرد. بس ملاحظة که دی بری باخبت دلدار. يعني جواد قردي طبعا احترام بو عشيرته قردي بس راستي. Hîn ew hinde gerdiyê teyne evêt bêşeref evêt spêdê hetayî barî parêt evêt mîta Tirkiyê evêt parêt Erdoganî ji werdigirin wê Mesûd Barzanî jî em hewetnî asîn dersok soret bêşeref. Wekî dî eyb e tu bê li vêrê behsî mala Barzan neken û niza behsî kê neken û xebera bijine alemê. Aqilê te ji leyfê hêja mekê yê hêja kîvî nebirdin. Here bi qel'a bi xwe koçka yekê partî heta sibayî bû te behsî bina malê biketin. Ema hîn gerdî spêdê heta berî para werdigirin. Hecî Kovan. Ne ne hîn gerdî axlebetê hewe hîn mîta Tirkî ne û hînê para ji her du rexa werdî ji Mesûd Barzanî jî ji Erdoganî û parê me Kurd e. Vêca ezmana xwe dirêj neke û biderkeve. Hecî Kovan, ez hez nakim çi cara keş hewe bijîtin jora kîvî. Eve ne jora min e, eve jora hewe hemiya ye. Û çavê te maçî dikem. Zagrosê delal, rastî jî ewilî vê tu cizayê xwe bidey, vêca tu bo me pêkenîkekê dibêjî, tu stranekê dibêjî û mayka xwe veke, eve heyveke tu kî veyî, ka bêje min dê. Rêz û silav be bira bi Quran ez kekê bi şûl bûm xalê kîvî. Ê. Ne çan bê me mayka me hinde şûl hebûn erê wala. Vca ez strana jî nizanim ez hema ne Elî Ewnî me hema her tiştê bête ber devê min dê bêjim. Dengê min bo strana nexweş e. Ew saye ama çi tiştê dide ber devî dibêjî bira. Erê Xwedê rast e. Rica bobetê te jî me nizan ser çi ye, me şîn daxil bûm te ser nizarî te haft. Bobet me gulê nebû ka ser çi ye. Ne ne babet ema postek nizarî belave kir bû babetê me ew nîne. Ne ne bes ema wisa cemaetê nivêsa bû min gotî te postê xwe dît te postê nizar pêcanî dît behsê te û berevanî kir bû. Mişkîle ew jî nîne. Babetê me li ser Hindê ye ku em çawa dişên berê gencê xwe û cihêlê xwe deyne hilbijartina da em bişên guhorîna bikeyn, da em bişên tolê xwe vekeyn, da em bişên partî û yekêtî li badîna eger nehêlîn jî lawaz keyn, zeîf keyn. Belê xalê kîvî vêt em taxa genca li ser rastîn çin întîxabata em genca fêl bikeyn çinkî pîremêr herê çûn mesele vê 60 saliyê û ser de Tu wana bikujî jî tu neşê wana qane key ku Mesûd Barzanî mirovekê dizîker e û mirovekê yê xakfiroş e û yê xaîn e. Bes em vê genca razî keyn. Pîremêrê 60 salî û 70 salî razî nabin. Hema Mesûd Barzanî dihêtin du ronka bûyîn te xwarê dihên bêjin wela Mesûd Barzanî mirovekê şerîf e û Yê Kurd perwer e. Bes em vê ser genca rastîn, em genca tê bigehînîn, çin dengê xwe bi dijî van her du binemalê diktator û bêşeref bidin. Belê delê dest xoş kekê Zagros. Kekê xak kekê xak zor bexêr bêtewe. Çît heye bo gencan bilê ku biçin kartê xwe bayometrî werbigirin û tola bikenewe emca. Kurdish UK. Dengê min tê te te xak. Ha ewî dersê xwe bilind kir yek deqe. Kurdish UK. Dildarê delal tu bi xêr hatî Dildar Koçer xalê ezîz. Dildar Silav û Koçer. rêz. Silav û rêz bo te ser babetê me. Te çi heye bo me bo genca bêjî an bo xelkê Kurdistanê bêjî ku em bişên berê vî gencî vî cihêlî bideyne hindê biçin karta xwe ya bayometrî werbigirin û biçine ser sindoqa dengdanê û dengê xwe nedene partî û yekêtî. Fermo. An guhorîn bêne kirin. Min rêz û îhtiram bo te hene bira. Ez hez nakim jî piştî axiftina min kes çi xirabî û kirêtiya li ser axiftina min bidet. Ez di axiftinekê bo birayê xwe bêjim ez 18 sala pişmerge me û pênc birayê min ez nikel Ewropa. Ev e heft sala ez hatîme Ewropa. Ev e heft sala du wecibê dengdanê çêbûn min dengê xwe nedaye kesê. Ne partî, ne êketî, ne neweyê niwê, ne her çi ne êgirtû ne komala. Ka kîvî qurbana çavê te bim. Ez û tu û gelek birader guhdarîn. Dengdan wextê roja têne danê, ev lijne têne çêkirinê, komîsyonê dengdana ev ê têne çêkirinê, heke bi min û te bît û bi kê bîtin nayê te wergirtinê. Heger tewqîa we li ser nebîtin û ew bi dengê we, bi re'ya we boksê dengdanê neçine neçine berbelavkirinê ku ew tezwîrê bi xwe tê de bikin, hemiya folken çi êketî bî çi partî bîtin. Hindî êketiye li menteqa Silêmaniyê. Hemî dizane di bûçeyê de û dengdanê de ya serkirde heke xwe denga jî neyîntin dê bi xwe berbelav ket li menteqa. Ez ê bersiva te kurtî dem da tu axaftina xwe temam nekî. Min axaftina xwe min xilas ez ê xilas kim paşê bersivê li ser hemiyê bide. Ya duwê jî ya duwê jî li menteqa Hewlêrê û menteqa Badîna tu dizanî kesek kirdatî ev e ji sala 90 were ji ser hildanê were û heta nûke ku 100% ya ketiye destê partî de ji bilî sala 94ê û 95ê û 96ê şerê birakujiyê de duberekî di navbeyna her du hizbê di ku vavkê gencên me gelek xwedan şehade ne û hemî tiştin belê li malê xwe dirêjine xwarê met'emê amelê di met'ema ne û li gelek ciha şol dikin. Guhdariya birayekî xwe bike li vî tiştî. Gencê me bawer bike ji Xwedê. Dê ev rike bo min û te axivîtin. Dê bo min û te axivîtin bi ez dengê xwe nedame partî. Ez xwe nakeme. Here roja dengdanê siraya bi rêz e heke êk saet ji rojê bîtin. Heke tu bes bizanî sehê wa bo kê ne xir bo partî ne. Ew axivîna nûke girtî xir direwe. Me îhtiram bo hemiya. Heke tu bêjî ez dengê xwe deme partî Xwedê wekîle xizmeta xelkî nakin. Heke tu bêjî çi xirabiyê dikin bira ev henda sal e bawer bike kes bi keda milêt xwe vilêt 400 deftera û milyona û milyara nakirît. Mezre'ê mezin bo her kurekî venaket. Cem'iya û mucemea va 400 kesê venaket. Ya duwê dê çê yê ketiyê. Malbata yê ketiyê. Destekê wê li Kurdistanê, pêyekê wê li Brîtanya. Hilfe digel Brîtanya tê geştî, harîkar in digel, bira ne bi min û te ye, harîkar in digel. Bawer bike ji Xwedê, bawer bike ji Xwedê harîkar in digel Hizba Yeketiyê. Çimku Hilfê Brîtanî ye û hindî partî ye, wekî em dibêjin gelek kêm, ne hemî, ne sada sadê, kûçikê di Emrîka ne. Herduk êk ji yekî xirabtir in. Guh xwe bide birakê xwe. Dê ê Hizba Yekgirtû. Dê ê Hizba Yekgirtû. Ev e çend sal e. Hizb Îslamê de nîne hizb bidiya parê bît kursiyê bît. Heke tu bi Îslamê bibaxivî vê tu hizba Xwedê bî. Çi di hizba de nîne tu bê li ser televîzyonê îhana kesekê dî bikey pa ez bi mela filan kes im ez ev tişte me û ev ez tişte me dengê xwe bide min dê te beme rêka Xwedê û ya rast. Heke tu rast bo xelkê bavî tu xelkê bînê ser rêka rast û dirist Tu tehleqet bi hizbê û peywendiyê siyasî ve nabîtin. Hizb, diyanet û siyaset jekdîr in. Dê çe komele. Komele hema kî du dînara bide tê, ema yê bêdeng e. Yê layê wî, xilas. Birakê min, neweyê niwê, me îhtîram bo te. Xeletê axivina min nege, şasiwar gencek e. Gencek e. Ev rûke em dê bêjin dengê xwe, xelkê Kurdistanê dengê xwe bide nikawdê bo me çi Kurd da ketin. Herê samanê Erê, samanê şasiwar çend e? Tu zanî şasiwarî salekê Birayê Ezîz te çi eleqet samanê şasiwarî ve ne tu bo çi nabêjî samanê samanê Mesrûr Barzanî ji kî ve hatiye Birayê Ezîz tu çi Her ki hemîş ez be me ewlîka behsê wî kir. Min qet eneke min ewlîka behsê wî kirî. Min ewlîka behsê wî kirî. Min qet eneke rast e. Ez qurbana çavê te bim. Min bes qet eneke. Ne ne mayka xwe bigire tu jî mayka xwe bigire Zagros tu jî bigire. Ez ê bo te ser tiştekî axivim. Wextê tu heskey gotina xwe ya dîmahîkê bêjî hema ewilî gotina xwe ya dîmahîkê bêjî. Yani samanê were ez ê bo te behsê samanê şaswarî ke. Baş e serwet û samanê şaswarî xwîna şehîdê Kurdistanê ye. Nexêr mamo. Serwet û samanê şaswarî nefta Kurdistanê firotiye û diziye. Nexêr mamo. Serwet û samanê şaswar Ebdulwahidî pare mûçeyê fermanber û mamosta dizîne. Ne willa. Baş e serwet û samanê şaswarî xwîna şehîdê Kurdistanê ye. Ne willa. Serwet û samanê şaswar Ebdulwahidî gumirkêt me dizîne û Te hêla ez axivina xwe xilas kem. Te hêla ez axivina xwe xilas kem. Ez ê bo te axiftinekê kem, wê xwe bide min to. Ez ê bo te, ez ê bo te axiftinekê kem, destpêka axiftina te, sohbeta te, ez te gehiştim min viya bersiva te bidem, lê te gotî ez hez kem xilas bim. Lê tu hindî wê vetir çî, dê pitir dê barê me girantir lê key. Vêca ez ê bo te tiştekî bêjim. Eger tu behsê yê yekgirtû key, min bezî 15 sala. Rexneyê li ser Yekgirtû heyn û min rexneyê li Yekgirtû girîn û Yekgirtû şirîkê partî ye hemî xiyanetê ve. Çunkî ev ji 92yê piştî 92yê ka kengî Yekgirtû hate damezrandin heta vê gavê ya li gel hikmeta binemala xaîna Barzanî û Talebanî şirîk e. Yanî ev ne wek rexnek ji bo ca vê gavê êk bêtin bêjî tu behsê Îslamê dikî elaqeta Yekgirtû bi Îslamê ve çi ye? Hiç elaqeta Yekgirtû bi Îslamê ve nîne. Eger bi Îslamê ve bî diçine mala xwe bes dê nivêja ken. Bes tu bêy bo deselatê bi rêka Îslamê tu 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 ne tu ne tu ne kurdperwerî, tu ne welatparêzî, tu ji bo xirabkirina Kurdistanê kar dikey. Wext wekî dî jî ez bo xalê xwe yê ezîz tiştekî bêjim. Min gelek car ev axaftineya gotî û ez ê bo hewe bêjime ve jî. Vê carê Hilbijartinê di vê carê gelî xwîşk û bira, gelî hevala ev ê axaftinê wek melûme ji min werbigirin. Wek melûme ji min werbigirin û ez vê gotinê ji qesta nakem û bêjim. Hilbijartinê di vê carê ne wekî çi hilbijartinê di berîkê ne ku ji sala 92yê heta sala 2018 hevpeymana Emrîka, Brîtanya, Glopa Kesk bo partî û yekêtiyê dizo xaîn hilkiribû. Ma boçî Celal Talebaniyê gor be gor gotî eger partî li gel Sînê hilbijartina bike dê partî derkevît. Çunkî sindoqên tezwîrê destê partiya da bûn. Lewma lewma Celalê Caş ev gotine hîngê dikir. Belê tu temaşa bike. Wextê tu vê gavê berê xwe bideyê masonîzmê de, dewle el-emîqe de hikûmetek ya hey dibêjinê El-hikûme el-xefîye elletî tuseytiru alel-alem. Ew hikmeta veşartî ewa deselatê li dinyayê diket. Ev hikmeta veşartî eve seroka datnît û seroka diguhorît û seroka radiket. Eve hizbekê dikete deselat û vê hizbê radiket jî. Ev emrê vê hizbê an vî serokî her kesekê bîtin. El Şerq el Ewsat hemî, Rojhelata Naverast hemiyê emrê vana ji 32 sala zêdetir naçêbît bibine 33 sal. Di 33 saliyê de divêt hekim ji destê wa bîte derê bête derê. Lewma yêtme jî emrê wan bû 32 sal û sala bêt 2024 e dê bîte 33 sal çênabît ew deselatê werbigirin. Ha ji ber vê axiftinê jî min divêt ez bo te rûn kem, aşkera kem û belge bo te bêjim. Wextê vana bivêtin partî û yekêtî nehêlin. Ya êkê Jora bazirganiya Fransa biryar da ku nefta Kurdistanê ji destê Kurda bînte der bêxte destê Iraqê de bo da ku Kurda lawaz ket quweta îqtîsadî destê Kurda de nebît û ev e piştxistineke ji bo partî û yekêtî. Ev e xalek. Xala duwê, xala duwê çi bû û geleka girîng e. Emrîka gote Iraqê û hewl dan li gel Mehkema Federalî ya Iraqê ku ew biryarên ji Perlemanê Kurdistanê ji piştî şeşî heyva 11 2022 hatîne dayîn, ev helbijar ev biryarê te hemî batil in û ne şer'î ne û ne destûrî ne û ne qanûnî ne. Û merem pê çi bû? Merem bi vê gotinê hemiyê çi ye? Merem bi vê gotinê hemiyê ew e ku Ev ê tenê komîsyona hilbijartinê binemala xaîna Barzanî û Talebanî ewa wan di sîhî heyva pênc de ya 2023 ku ev sal e wan bi xwe damezrandî hîngê ew biryare piştî şeşî heyva 11 ye 2022 ew komîsyona hilbijartinê dizî û talanîçî bo binemala Barzanî û Talebanî dikir û sextekarî dikirin ew nema. Ew nema destê partî de mabû. Tu vê gavê bêjî ewana ewraq bi xweştî xwe çêdikirin û wekî xwe çêdikirin û vê gavê tu rast bêjî. Ji 2000 û yanî ji 1992 heta 2018 gotina te rast e. Bes piştî hîngê nexêr. Piştî hîngê wan neşiya vê çendê bikin. Ma boçî ev ji hilbijartina revî. Ma boçî evana mawê perlemanî dirêj kir. Çunkî wana zanî Cenîn Bilasxartê gotê divê hîn hilbijartina bikin û ji bîr nekin vê carê em dê çavdêriya sindoqên dengdanê kin hîn nakin. Wateya vê ew e ku hîn tezwîrê çênabî bikin û partî û yekêtî eger tezwîrê nekin ma dê çawa 45 kursî ka înîn. Ma ew kî ji bêexlaq e biçîtin piştî du cara Şingar firotî, piştî Kerkûk firotî, piştî 51 sal sadê axa Kurdistanê teslîmî dijminê me kirî, piştî 2000 şehîd me dayn. Û şnîka ev ê tenê bên bêjin wela em amadeyî ne bên hilbijartina bikin û em amadeyî ne kî milet dengê xwe bide te kê bo jî amade bûn. Çunkî sindoqên tezwîrê destê van da bûn bavê min. Çunkî ew vê carê neşên tezwîrê bikin. Û vê gavê jî quweta ma destê we da pêşmerge yekê 70 û yekê 80 zêrevanî û taybet û parastin û asayîş û polîs. Amerîkaya gotiye divêtin heta heyvane Xastina te wergirt. Min yekê xastina te 70 û wergirt. yekê 80 jî bikene êk. Wextê yekê 70 û yekê 80 jî kirine êk te zanî quweta eskerî jî destê van danamînît. Wateya vê ev ê te wekî kelexekê mirî demînin. Ev ê te neşin eger denga jî neînin bêjin em deselatê teslîm nakin. Çunkî evana ji kêrka û çeqoka zêdetir destî danamînin. Ev sîlehê Amerîka û Iraqê teslîmî yê Herêma Kurdistanê kirî hemî berî hilbijartina divêtin teslîmî Wezareta Pêşmerge biket û Wezareta Pêşmerge dê ya serbixwe bît. Çênabît Wezareta Pêşmerge, Wezareta Pêşmerge bît û çetêt binemala Barzanî û Talebanî bin. Nexêr, çi millet hosa pirêve naçin û çi dewlet jî hosa pirêve naçin û çi dadperwerî jî naêtin û hemî gava ev xaînet şên tezwîrê jî bikin. Vêca vê carê tezwîr naête kirin. Çunkî ev ê tenê sistemê globalîzmê da wekî qodîkekê ne mawê bi ser çûna wan yê sernivêsa ye. 32 salê te borîn xilas tu expire boy. Wextê tu expire bî tu çênabî sala dîv da bikeviye nav deselatê da ve. Vêca ji ber hindê divêtin me bawerî vê çendê hebî. Çênabîtin em bêjin wela binemala Barzanî ma kî dê waş ser bin raket û dê kî binemala Barzanî ji Kurdistanê derêxît û filan ket û bêvan ket rastî jî ev axifnê te serê min da naêne qebîlkirin. Çunkî binemala Barzanî ne binemaleka ya hinda quweta û hinda aqile û hinda marîfeta ku êk bêjîtin wela em neşên vana ji nav rakeyn. Belê wela dê wana ji nav rakeyn û ew dê ji nav rabin û dê çin û namînin û dê ka çawa vê gavê heger berî 4-5 heyva jî êkî gotbaye hewe dê nafta Kurdistanê ji destê partî û yekêtî derkevît. Ma hînda dinyayê bi serê min da xirab ken. Ha kî vî tu çawa hûd bêje kî şête binemala Barzanî û naftê ji desta vî te der. Lê biryareka ne ya Iraqê, biryareka Fransa nafta Kurdistanê ji destê van diz û xayîna derket. Çavê te maçî dikem vêca ev ê tenê vê carê namînin, namînin, Hereke bidem namînin. bira. Rast dibe bira. Ez axina te geştim qurban. Belê. Tu têgehiştî 25 bes heyva gelekê negehiştin. birayê min. 25 heyva du inşallah manî tu dibêjî ew ser nakevim. Xwedê ez dengê xwe nadame kesê. Xwe li vêrî ji dengdana heye ez dengê xwe nadame kesê. Bes di 25 heyva du te bînim ka dê li ser kursîka rabin an ne. Dê. Bila em dê xwe bînin Dê heta bînim îro. bira. Bawer bike ji Xwedê û ez te vê avkê tekîd dikim jî û 25 heyvê telefonê jî bo dikim. Dê me di lifê te jî da. Dibêjim me te ez dildar koçer im ew ê ku min li 18 heyvê an jî 19 heyvê ev bike. 19 heyva heşta 2023 gel ta fî lifê da. Bawer Xal me bike. em te Dê negehiştin xalê dildar tu Qurban tu ez tu serbixoy çi ca tu tu xwe nageyî ma partî çawa me geyî ne ne pêl ne ez em te baxivim. nageyî niza ev bêneke tu şêlî tu partî tu Ez ne serbixoy partî tu me bira neweynûyî rastê be pêle bax bes ma kî bigire tu godariya min bike Zakros. Ez axivina xwe xilas nakim min methê hizbekê kirî ne ekî vî. Ne wela Min bes hez tu piştevaniya kesê jî nakeyî me'na tu yê xeletî. Ne ez neyê xeletim. Guhdariya Belê bira wela tu kes yê methê xeletî bikim. Ez neko. methê bikim. Divêtin tu piştevaniya opozisyonekê bikey dengekê Ê nî. baş. Ya kîş opozisyonê bikim ez? Ya kîş kê bikim? Ya Neweynûyê bike. Ya Şaswar Abdulwahid bike. Ku Ya bedîlê babê wa wî ser tasîr gel Kurdistan Saddam Husênî hey. Destî wî destê Çawa? Saddam Husênî da. Çawa? Ya tasîr yê ku babê wî cehşê Saddamî bû Mesûd birexve. Barzanî jî destê Ma Saddam babê te jî Husênî cehşê Hemî maçî Saddamî dikir. cehşin. bû. Ma Hemî babê te ne cehşin. cehşê Saddamî bû. Ma Nexêr. babê te cehşê kê bû? Ma Tu babê behsê te ne babê min cehşe neke. bû. Min behsê babê te kiriye ma. Min behsê Ez te babê te behsê kiriye. babê min kirî wextê tu behsê Kiye babê babê te? Şawarî kirî me'na Diyare tu behsê şaswa babê min kirî. Te zanî yan ne? Yani rastî diyare jî diyare rastî jî diyare tu babê mirovekî şaswarî babê te ye bêqîmetî. ne? Rastî tu mirovekî bêqîmetî mirovekî serşorî. Rastî yani rastî hindek yani Kurd çi cav aqil nakevin. Çi Kurd da yani rewştê siyasî serê wan danîne gelek gelek bêexlaqin. Yani Mam behsê çi vî? hemû nakem yani hindek kesa ez behs kem ku ev ê tên hesken bes babeta têk den û hesken طبعا ev mirov ev sayê tosa parastin firêtiye tu zanî de en methê te ke wekî wî sayê wê rojê xeber gotîne min û Hecî Kovanê methê bikirin û tu şoreşgerî û tu filanî û tu bêvanî kuro baba methê min neke ka te çi heye bêje te zanî Mam yan çi ne vî ew yê nîma hîka xeleta. derheyka. Ew tasîrê gel ew tasîrê gel Saddamê girtî dinya alem hemî zanî Şêx Luqman û Mesûd Barzanî û Mala Mistefa cigara ew pê kirî. Mala Mistefayî wekî xulamekî agir sebîla xwe ya kiriye baskê xwe yê daye Saddam Husênê û a wisa ya çakmaqê ku hilket û ya agirî ku hilket. Bes bê exlaq Ewa bloke yê xebera komê da da dibêjî wî say bloke nema ev soneyî nema yê. Navê wî çi bû navê wî çi bû navê wî say çi bû? Dildar Koçer bû bloke bro. Ay çend wallahi eybe navê Koçera ser wî bê exlaqî bî. Dildar Koçer ew taban ihtiram bo Xalid min ê Koçer heqeten ez Koçerê tu sa me nedîtine. Meşnîka dîtin rastî jî meşnî dîtin. Bê şeref wallahi we billahi eybe. Allah we billa we tilla evê tenê çi caf aqil nakevin. Çi cara Taban hêja hêja kîbî adiye çünkü ev hemî asayîş û taybet in. Bes min got dê mülaheza kêm ser mesela silahî jî Amerîka taban teqrîreke ser vê binemalê heye ku ew silahê Nemsa û Almanya û va dewleta Danîmark û gele dewleta ku silah dayê ew silah Ekîd cerd cerd jê divêtin ka ew sîleh kanê ew gela tiştê dayînê. Taban hemî hatiye firotin. Yê hatiye firotin û gela jî çev DAIŞ. Ew ça çev DAIŞ yanî lazim ew beyan ken bo vî miletî jî wekî dî bo Amerîka dê li cinek dê eva li gel wetirîn texarî du sê ca pisyar jî lê kirî. Ew ew pisyar dê lê te kirine ku pêşmerge İnşallah bi selametî ku ji ji destê we derêxin va va bûne milokê tawaîf. Dê ku ji derêxin ekîd vî silahî ji teleb ken ka kanê ye. Taban cerd ekîd daymen dê cerdê de sifir derkevin çiku hemiyê firotî. Yanî bes Kilaşinkovê dimayne va pêşmerga nîve jî yanî çi tişt nemaye silahê mezin nemaye hinde Di sê helîkopteran de çi ev ev ne ev ne sîleh ev ne ew diye hemî firot 2014 hemî firot û digotî manê kî bo me sîlehî nafirêken û babo walla hind kurd hind kurd yanî dişêrin ku şiyam Kilaşinkovê biçine Daişe bes meelesef hewe direw li vî miletî kir û hewe şingar firot û ewî diyê jî firot belê. Belê spas bo te kekî hêja Mîrkovanê Ferîdê pêş min wer kirin ka Ferîdî wer bigire berêzî. Ê Ferîdê babetî guherît Ferîd paş bila telefona Ne ne Ferîd naguheritim. Ferîd yê eciz boy ela sas min got tu jî serxweş boy te te Tgire girî tlayfî da û ew ma dê boçî tlayfî dê guherî tu ez hez nakem dilê min wî jêk bînî. Yala sehbetê çinîne. Bila telefonê bo min biket ew tiştek ket navbeyna min û wî da. Eger viya telefonê bila paşî biket çavî maçî dikem. Kekê Kurdîş Belê. Cavê eger tu temaşa bikeye babetê me bê zehmet yanî berê xwe bidê evroke Em yê dibînîn 400,000 pitir ji 400,000 a genc û 400,000 jî damezraw ew ê ne damezrandî ev ê xerîc ev ê derçûyî û kuliya xwe xilas kirî û bê şolin. Teqrîben bine 800,000 mirov. Ev 800,000 mirovê tenê bi rastî bi rastî yanî dê dişên guhorîneka geleka mezin bikin. Em çi bikeyin heta bişên vî 800 mirovî beyne ser sindoqa dengdanê û guhorîna pê bideyne kirin. Fermo. Belê Mam TV rêz û silav bo te û bo hemî mêvana. Mam TV wellahî ev gencê tenê bila baş hizira xwe bikin ku ji kurê çi mesûla ji wana çêtir nînin û kurê çi sermezina û sergira ji wana mêrtir û hêjayî para û dolarî û seyarê dilaw nînin. Vica ev gencê tenê paşeroj ya destê wan de û helbijartin û rakirina hikûmetê û danana serokekê destê van genca de yê destê van kesan de ev ê ku ev e ev e serê hindek 10 salan e yê ku texeric bûyî û malê xwe amilî jî dest nakevît ku bi saya serê vê hikûmetê ku ev e serê wan a înay bila hizirê xwe baş bikin. Ev tiştê gel van vî xelkî tête kirin hemî tiştekî eks e. Yanî wana divêt ev xelke yê rezîl bît, wana divêt ev xelke yê muîz bît, wana divêt ev xelke çi nebît, da bes ew hebin, da bes wana qesr û qusîr hebin, da kurêt wan. ال دایره حکومی حساب سر نبید چند محکمه و حساب سر نبید چند ترافیک و الکامیرا و هر کاری که او بکن چه حساب سرنین و کس نشد گل باویتن. بس اگر فقیرک الصده ایک خوب لوینید چند قانون کردستان و یا عراق همیت این سر وادا بین نخوره بلا اول پیش جاوید وانا بیت ویش بیر نکن. چونکی اگر وانا عدالت وید وانا تعیین بوند وید وانا پاره وید وانا گرب و آف وید وانا هر تشتکی کو خدمتگزاری کو هجای وی خلکی وانا بوید او ده اف جارت چند تفکنه و دست حالات او ده سروک که نیو حکمت کنی حل بجرین که او جی اپوزیسیون و سروک شاسواره و ایشالا سرکفتن یا ساده ساده. بس کد بیش با هر ضمیر خو مرتاح کرد و بچی تو دنگ خو بده دجی و بناماله و و حکمته. و یا دویج امام مزگینی دموی خلکی خوده اف مالا بازان یا کفت یا درا وکی تانک خوده یا شیخا را چید یا آقا را چید یا مسئولا را چید یا مختارا را چید یا هوارت خود گهینته بخت خوده. هر خلکی هشیار کن هر پارتی اگه این افجار ورانه گن پارتیش بنی چو. یعنی اوه معلومات تات این صد صد که چونه دفنده که خلکی نینه یه چونه دفنده کسیت که اوه پیچه حفکه واستی خودت خوی خسته بر پیتوانا. یه وعدت مازن داین که درو او وعدت وانه درو این که اوه 30 ساله دنه خلکی وان درو. بونمونه که برای دو روژه علی عونی فکر بو شیلادزه ساعت که خلک شیلادزه گلک جارای دجی و راستیای و کار دجی وانه سعی چوی اویر چند وعده داینه ده بو هوا کرنیشا چه اینو نزانده بو هوا زانکوه و که اینو نزانده بو هوا چه بس خلکی نینه فشک و فشک و پیکری و یه رجم ماندی شویر هاتی هوا سرشور یامش وی خلکی اوه هشیار بیتن بدرویت وانا سر چید و بدرویت وانا افجارانه هنه خواباندن. و درباره چالاکوان جی راستی وکی تا شویدی جی گوت حال خلک کردستان گهین زانین که او نشین وی بکن او ام اوروپا و بالوارات شین. بس با مرم و مجی هر او جبوانا ام کاری که بکن که او شوی عذاب بینه در که او بنوی ظلمه درب کون. هر تشتکی ام کن ری راستی کتوبی آن سیدای مکی بیت آن میرکووان بیت آن هر کسی که آن بروان بیت هر کسی که تشتکی بکد دجی و دست حالات اب روح و جانیت پشتینه. و هواجی هر بوی خلکیه بوی کردستان که هین اوروپا جهوی خوشه. چه تعدال و نه تکرند و که هر های و آوا های و کار خوی های و راتب خوی های. هین پیدی کردستان نین ادزانین بس واجی هر بوی هنده که اف خلکش و عذاب بتر در که اف خلکش بن و ظلم دب کوید. هین خلکی بردوام هشیار کنه و ایشالله اول اجرک مازنا کارکی پیروزه. سپاس و ریز بوده چاویتا ماشید کم حوالت هجا تلاخل شاشب دن به زحمت بگوه. تلاخل شاشب دن و اکتیو جور زیب کنه 100,000 داکو پراستی جی کندک هرش تینه سر دیگه من. اگر ده تا قپات کرن و ام ده چین ده ام همی من الکولان خوده. بجا بگوه زیکاب کنه 100,000 و مثل خولي بدن بريز هين همي بريزن هين يعني حقيقة هم تينا خدمتها بار بك هي ساعة الشش بار بك بتنازل دوام بالمطاري بم. بس سر عندي راهي أبدي خل دوازداني بهشتا ننبستيم يعني هم جلا حتى دوي جيت مينم. هتشم بار ك دو ساعة تازي نبستيم وما هالساعة تاجي دوام كري. وخر تدقيق يعني تدقيق كارم بار بك زحمته چونکو تدقیق شت طاري داتش همی بيتم بيت تدقیق کردن جیش بس سر اندرا سر خاطر ملت خو سر خاطر ایتیم و سویا سر خاطر ملت ما کو همشیار کن کو اف غدرات تکرن سقفك زمني 33 سال. حقيقة عمرك كإنسان يعني بين هوا خابينن كو بيجن أفد بوا مشروع چكين دبوان چكي هذا همي مجرد يعني دشت ترهات دين. حتى مشروع كي شت كان دي شارع كيش قصة برشا چي كت كي زاخو. يعني الرباري فاقش كري. همي أو دايما تشيلو مريشكو وبازليبو يعني پاقش كري بواجبه که هر که سر بلد يكو پاقش كتن وفيت وانا بيتن. باور بك كورتشالي ام هاتي نبا. بلدي مصري بون رحمة الجور الطاهرة الماس. يعني. Belediya Duhokê vê bû û Ebû Hemko çend ewî diyeke vêt meşhûr û êkê yanî hebûn paqij kirin Duhok wekî dî grûpê Misirî bû. Wextê Saddamî Misiriya paqij dikir Duhok. Kenas nebûn bawer bike me cotekê trektora min û birayê xwe gilêşê mehelê tavêt yanî ku mehela me pênc jin heye tebe erkeke yanî ku însan şahrayê xwe paqij ketin erke ser me xira û ser belediyê jî ema belediyê wisa û şarê Zaxo paqij kirî berrîbar ew berrîbarê Duhokê babê min xire wê çêkirî bi qunterat heta û heta vê gavê jî yekî jî negote babê min teşekur bes hemî sekê ew çend yanî canê çêkirî û heta vê gavê jî berê tu yê baziyê may û nexşeke her navê wî dimînitin. Bes eve yanî ew rîbarê Zaxo çêkirî û ê digen geşê diken û vê cayê çend teswîra ber digirin û vê cayê nizan çi lê dikin babû xwe meşrûekê stratejî ye, hewa memela fosfatî vekir, hewa memela tehlîbê vekir, memela nesîcê vekiriye, memelek yanî korsêt Eql û şerazî kompîutera vekirîne. Yanî Ausbildung meselen hewe gotîne cihêrê di zax û kewerin hîn herek kewe çi şol heye da hewe beyne ser şolê hewe eve werşê sînaî ne eve nîcare eve kehrebe eve sînae eve hewe vekiriye ne. Hat û çû eve şarê paqij ew berrîbarê paqij kiriye ve erkeke ser hewe xezben ennê hewe û babê hewe û pareyê zengînê zax û standîn delîl û îsbat me'na û yanî çi nekiriye ew zirre gumirk ew zirre sêmalko û serzêr û filan û bêvan û gaza tawkê û li gel Birahîm Xelîl û ser hindê re jî xelkê Zaxo hêşta bêkar û bêemel û filan vê ca ew bi we çêkirî vê îcar Zaxoyî hindeke vê gel partî tên yê teswîrat girin û yê vê ca vîdya tîne xarê mosîqa dane ser dibêjî meşrûekê stratejîye dinya xirab kirî xezben ennî xwe bavê xwe bê tu yê rîbarî paqij ken û gilêşî paqij ken xwe eve ne yanî kêşa we jî cihê partî ye. Te bêjim Mecîd Ilyas ez xwe tamsar neke. Em cihê tu jî werbigirîn. Em gelek mala Barzan xir xir şehadêt xwe kom ketin nagehte şehadêt qundera kovanî. Ha baş e. Vêca ew şehadêt mizewir evêt filan ha ve berhindê Kurdistanî navî halî. Vêca telîqa bes me bide ku em bên em bêne şînê dêne şînê ser difna Mala Barzan û ser difna xwe Kurdistana babê Mala Barzan nîne. Heku em Kurd teyn, hezara sala em Kurdê teyn û ji ber kesê nedana va Osmaniyet qewî hind 600 sala hikim kir Kurda ji ber nedana. Selcoxiya hikim kir ji ber nedana. Xwe kî hat bita we ji ber nedana. Mexoliyê tatîn ji ber nedana. Vica hîn şinî tu bêy xwe tamsar ke bêjî ma hîndê şîna we girin. Wellahî we tullahî. Ez li vêrê dibêjim. Ez gelek şindî mastir im heqîqeten û ez kêr jî têm ku ez heşwelatê xwe dikem ku ez bedîlek im û muarizek im. Ez dê bikêr dihokê im çunku dilê min bi dihoka min ve şêm cihê her cihekî bigirim. Bes wella we tulla min ne dilê xwe biriye maziniyekê û Min mazinî jî nebêtin. Me divêtin em wekî serperişt ser ku ev cihêlêt me evê di zîrek hemî pêk ve de ku yanî nacih bin vê hilbijartina berêz ka evê camêr jê bigirin ku pêk ve erk dê bi wa bitin muceret em wekî serperişt ku xeletî neyête kirin û em dê her karê xwe wisa kin ema ku em ku Tu wisa ez dike ku min divêt bi me reîs an bi me reîsê hikûmetê ez taban şindê mastirim jî ku ez kêrtim ekîd dê bikêrêm çunku me xandî û me zehmeta xarî û pêşmergehî min a kirî û ez siyasî me jî xezben enî he te û ez îmam û xetîb im jî ser hindê re bes em hemî exlebet ev Ewropa çalakvan hemî bikêr tên bes bawer bike yekî ne gotiye min divê cihe yekî bigirim hemî wekî serperişt ku dilwa vî miletî ve bitin ku em kontrolek bîn ser ku da xedr û zulm û nehête kirin mucered bo xed yanî edala îctîmaî bête kirin û miletê me pêk ve bijin tu bite dewleta muessesata ne dewleta mehsûbiyetê û wasita û filan û bêvana me ev tişte nevêtin. Bes binivîse kêşa we jî cihê partî bigire. Erê dê cihê wê girîn çunku partî hizbeka min nekêr hatiye ev e 33 sal hikmî diketin yanî tirahat pîç kir Kurdistan kire kavil. Kurdistana kiriye kavil yanî ew Kurdistana hey wextê Saddamî ew asarê me jî nehêlan. Asar nehêlan tiştek nehêla ji xêrî dizya û talanker û bêxedrê. Barzan İsmail xêratê serçava berêz. Kerem ke. Spas û rêz bo te Mîrkovanê delal çavê te maç dikim. Spas bo guhdarî kirina hevala jî. Bi rastî jî babetê me gelek gelekî giring e. Ez hez dikim ku em pêk ve li ser babetê rawestîn û bêjîn divêtin em evroke çi bikin li ser me hemiya pêdivî bîtin ku em berê gencê xwe bideyne ser sindoqên dengdanê da ku rêka va genca van cihêla yani bi rastî jî em bişên rêka va genc û cihêla guhorînê bikin û ev kare gelekî pîroz e ji dayê me her kesekî ve yani êk birazayet xwe xalzayet xwe mala xwe yani heke herêk ji me hema 10 nefera ji mala xwe bêştê here karta xwe ya biyometrî werbigire û welê biket ku bo wî şerh ket ku boçî biçîtin karta xwe ya biyometrî werbigirît û biçîte ser sindoqa dengdanê û bes şertekî dengê xwe nedete partî û yekêtî rastî jî dê guhorîn çêbin û dinya hemiya dibêjî dê guhorîn Herêma Kurdistanê da çêbin û dinya hemiya dibêjî tin dê mifaceeka gelek quwet çêbît Herêma Kurdistanê da û ev e xwe jî bo min yani neya beşartiye çünkî rastî jî ev kar û kiryarê têne kirin ji layê opozisyona newey nûê ve bo xelkî hemî aşkera dibîtin ku ev ê te bedîl in. Yani bi rastî jî eger yani kesek bêt û temaşa kete opozisyonekê li hemî dinyayê ne li Kurdistanê bitinê demê berê xwe detê hilbijartin nêzîk bin salekê du sala bi salekê berî hilbijartina dê berê xwe deyê silkê diplomasiya alemî berê xwe dete wê opozisyonê. û ev silkê diplomasiya alemî demê berê xwe dete wê opozisyonê bo xelkekî ev ji siyasetê dizanin an ev ji ku ji kurdayetiyê tê digehin siyasetê tê digehin dizanin ku ev opozisyona silkê diplomasiyeta alemê berê xwe detê dê dengekî zêde înî tu hilbijartinê bêt da. Eynî tişt jî demê em bên û temaşa keyne hilbijartinê vê carê û ev kiryarê li dijî partî û yekêtî hatîne kirin. Ji layê nafta Kurdistanê ji destê wan derket, şerîiyeta perlemanî ji destê wan derket û eynî dem da komisyona hilbijartina ji layê partî ve ji destê wan derket û ji layekê dî vî Emrîkayê dibêjî te divê tîm Pêşmergeyê Kurdistanê jî bikene yek. Wate partî û yekêtî dê bine du hizbên sivîl wekî hemî hizbeka dî û ev e karekî gelekî pîroz e û berjewendiya me da ye. Bes ya ser me pêdivî çi ye? Ya ser me pêdivî ew e ku em berê van genca bideyne sindoqa dengdanê çunkî hindî pitir xelk çîte ser sindoqa dengdanê dê dengê partî kêmtir lê in. Çavê hewa Rast maçî. hêja kêvî berê ez biçim yani Belê. hêja Barzan xêr hatî. Taban Gelek spas Mecid Hecî. İlyas Mecid İlyas yani bêjî neşen rexnê yani ew dike. Ekîd e ku hîn bên ku çalakvana bişkên ekîd ez bedîlekim hêja kîvî bedîleke rêzdarmekî û cemaet hemî ev em hemî bedîl in û ez xwe bedîlek şexsî ez xwe bêje xwe dan ez muarizekî Iraqî me ez muarizekî Iraqî me ez li muariza Iraqî yê Kurd ku siyasî ez bi navê min derket ku ez cêgirê yani konsulê yê Iraqê Nemsa yani li Siûdiyê li Memleka Erebiya Siûdiye navê min derket û ez li îctîmaa Taîfê mewcûd bûm û îctîmaa Riyadê jî heku Mesûd neçûye Mekkehê nivê jî biketine ku li Ke'bê. Ev ê ez hemiyê hazir bûme. Ev ê ez bedîlekê yê paqij û bijîn ku heş miletê xwe diket û heş welatê xwe diketin. Bes îkbêt bû te bi nîketin û qîl û qalêt hinde pîre eqlê dikevin ev ê piştevanê mala Barzan bû te wisa çêket ku hema çi bedîl nîn û bes eve ne ev ê eqliyeta ya sifir. Heqeten em gelek çendî mastir în çunku hinde binemalê di nav Kurd de heyn şên dewleteke wekî Emerîke bi rêvebe nebes Kurdistanê vîca ji ber hindê ekîd em êciz bîn heku hîn tên çalakvana kêm dikin çunku em hemî xwedan şehadey ne û em hemî xerîc in û cihêt yê te ewê te ez neşêm bêjim ez kîrê me ema ez ê gel hizba SPO ya Nemsawî jî. Û çi gava me divêtin texyîratekê bikem jî ez dike dê şêm kem û kes bila me kêm neketin ku em muarizîn û em şên û em bedîlîn jî. Em bedîlîn xezben ennî her êkî çunku evê caşatiya Tirka biketin û ya Erdoganî biketin eve em bedîlê wayne ku her êkî caş bitin û em qebîl nekin ku caşatiyê biketin ha em bedîlîn ji ber hindê em bedîlîn evê caşatiyê bû Tirkî dikin û miletê me difirûşin û 30 kîlometr Tirkî îne net erdê me de û 23 û çend sicinêt yani azadîxwaz û cihêlên me dikene têve erê ez bedîl im ku ev zilme neyê te kirin û hêja kîvî bedîl e û Barzan Berwarî û Barzan İsmaîl û Zagros û em hemî pêk ve eve em bedîlîn xezben ennî zalim û zordara ku ev ê dixedrê miletê me dikin em qebîl nakin. Zor spas bo şeva şad bitin û ez dê bênekê yanî guhê xwe deme hewayê têja û ez ji ber dewamê şeva şad bitin. Ser çavê xêratê kekê Barzan. Her hebin, her sax bin. Baş e min tiştekî kirî. Boçî hingî jî wisa kirîneke. Bes bêjine min. Min TikToka min ê xelelê keftiye tê de kes nemaye. Ez folê wan welgirim ew êk. We min ev tiştê kirî rast xitayê min bû. Min destê xwe xiste nav TikTokê de. Min Facebook û TikTok hemî têk da. Kes nemaye folê min. Tiştekî dî jî bêjim bo kak Hecî teban. Hecî muarezekî Iraqî ye. Bes bi Xwedê ez teban eva wekû noktekî wekû sib'etekî dilxweşker bo hemî çalakvan. Haşa haşa me got haşa dê bite perde bo mirovê welatparêz. Behrê bi devêt seg û sîtala pîs nabit. Em behrîn û kak Hecî muarezê Iraqî ye. Bes ez muarezêt sîstema binemala Barzanî me. Ez êk ji wan im muareze sîstemê xwedî binemala Barzanî û Partî Demokratî Kurdistan. Biburin Partî Dîktatoriyetê Kurdistan. Eyca bila her bi xwe bêjin û her bila bikene hewar û dê çi bêjin bila bi xwe bêjin kak Kêvî. Kak Hecî. Ekîd Belê ev ca yê dilê sitin ev muzahire nekirê erê ma bedel berwarî rêzdar bedel berwarî ma ne bera me'lima ket bes mucerred heqê me'lima teleb kir hîn çeqûk û pên û biksa hîn çûne rêzdar bedel berwarî ku pêlava wî çend kadir û mesulê yê partî Afwan kak Hecî kak Hecî bibûre afwan kak Hecî bibûre baş afwan afwan bibûre baştirîn belge 50 mehê rêjê dengdanê wan hînayê setan 17 û 16 û 13 û 14 têper nabit. Eva baştirîn destkeftê çalakvan û însanêt muarize û însanêt bi helwêst ciwan û merd û bi xîret û sahibêt xak û niştîman. Setan 50 noke geştiye rêja dengdanê wan geştiye çend zehmet nebit eva baştirîn bersiv ne xwepîşandan ji xwepîşandanê mezintir me yê kirî û me xelkê hişyar kirî geştê wî astî noke partî rêja dengdanê wî zehmet nebit çanda kesake rêja dengdanê wî vî elbijardinê vî dimayekî rêja dengdanê wî çend bû hê êketî çend bû eva baştirîn destkefte bo me û ew rêjê kêm jî tezwîrê kirîne ew rêjê jî namînit. Ew rêjê jî piştrast bin, bila piştrast bin bixwe ew rêjê jî namîn. Bes ez tiştekî wekû birayînî, wekû dilsozekî, wekû kurdekî dilsoz bo ew însan ez ê dibêjim. Ez ê dibêjim evro tobe bikin ji sibayî çêtir e. Çika siba eger roj roj rojava halat barke tobê we qebîl neket. Evro jî hing bizivirin nav çalakvan û gel xelkî yarmetê xelkî biden û destê xwe bikene nav destê çalakvan û xelkî bo we baştir e sibayî ber efû amê dikevin. Xwedê sibayî ev deselat namînit piştrast bin. Ev deselat nemînit Xwedê hing hemî tawanbarin ew ê melaqî û koylayetî û caşatî ji bo her du deselat û taybet Partî Demokratî Kurdistan weye kirî. Û rêz û selav ez goyê xwe deme we. Belê spas bo te jî kekê Barzan dest xweş spas û rêz bo hewe hemiya. Min divêtin ez bêjime hewe hemiya jî ev ê gotine ser min mal ken û ew dî Bibore û kak Mamosta Kendal Efrîniyê hatî. Mamosta Kendal Efrînî tu gelek xêr hatî serçava hatî. Mamosta Kendal tiştekî binivêse, tiştekî binivêse. Da ku heval te follow kin. Hîvî dikem hevalan tila xwe şaşê biden. Tila xwe şaşê biden berdewam. Mamosta Kendal Efrînî eger tu li jorê dabî tiştekî binivêse. Da heval te follow kin. Ez daxwazê ji we bikem ku heval hemî te follow kin da ku followên te jî zêde bibin. Belê spas û rêj bo hewe hemiya. Şîfa, wellahî şîfa mamo ez te nanyasim. Eger ê kefaleta te bike dê maykê deme te. Bes Xwedê wekîle şîfa navê kurê Nîhat Barzanî jî şîfa ye. Vêca ez tirsim ku ew bû. Efwan êkî jî nivîsiya navê te çi ye bira ev mewzûa sed kene ev babetekî me yê vekirî em ser babetê taxivin. Çavê min komêtê tu sa nenivîsin navê we çi ye. Hevalê Salihî jî hat hevalê kêvî. Hevalê Salih jî ege wel bigirî, ege dawayê maykê kir, ew jî wel bigire însanekî yê şorişger, însanekî bêlayen, însanekî mewqifciwan. Kîşke Salih kîşke? Kak Salih ege te divêt tu bêye maykî ka dî reqem êkekî binivîsa zehmet nebe. Salih Filîs. Ne Salih Filîs. Ew bila ew apocî ye, ew apocî ye nebêje Na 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 kakê vî bi Xwedê pêşî bête maykî bi Xwedê mirovek ez ji mêj e dinasim mirovekî paqij e pêşî apocî be pêşî hizbatî be tiştî cenabê te û ştî Hacî Kovan û ştî hemî hevala bê cawazî rexnê digirît û Kurdistan defî giring e Kurd û Kurdistanî defî giring e hizb û tiştê tosa defî giring nîne. Spas û rêz. Ez hetiya mîn mamosta Kendal Efrînî follow kem bê zehmet gelî hevala. Kakê vî biburin ez biburin ez kes nij xwe tu jî noke follow nînî def min. Ez nişêm kes follow bikem xwedê TikTokê min têk çiye ji min biburin. Hema tu têk nekî ne mişkîle ye TikTok. Tamam. Ne wekî dî piştrast bin ez têk naçim ez di her Barzanê caran mînim. Piştrast bin. Dest xoş dest xoş spas bo te çavê te maçê dikem. Mamosta Kendal Efrînî follow kem bê zehmet ew hevalê Mamosta Kendal Efrînî ne follow kirî. Mamosta Kendal Efrînî ew nivêsay û Mamosta Kendal Efrînî dibûyne 82 follower. Kêm in bes kêm in wela divêt bibine hezar heta nebin hezar tu nikarî layfê vekî yan maykê bigirî. Belê hêvî dikem mamosta Kendal Efrînî follow ken birayet ezîz. Mamosta tiştekî binivêse da heval te bînîn û berdewam jî tilaxur şaşir den hevalên rêzdar. Cavê hewe maçî dikem. Min divêtin ez vê gotinê bo hewe hemiya bikem û bêjim bi rastî jî Yani temaşa ken. Xwedê vê carê ev partî û yekîtiye wisa yê tirsin û wisa yê têkçoyn û wisa yê paşveçoyn yani çi cara wekî ev care partî û yekêtî paşveneçoyne û çi cara wekî ev care partî û yekêtî ji hilbijartina netirsiyayne. Bêje bo çi? Rastî jî yanî egerekî serekî yê hey. Ew egere çi ye? Ew egere jî ew e ku vê carê komîsyona hilbijartina di destê partî û yekêtî de nîne. Ev rûke ez bo hewe aşkera dikem û dibêjim Komîsyona Hilbijartinê yê ku serperiştî û çavdêriya sindoqên dengdanê biket li Herêma Kurdistanê Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê ye. Wezareta Xariciya Fransa biryar daye ku em dê çavdêriya sindoqên dengdanê kein bi rêka Umam Mutehîde û Hevpeymana. Û karê duê jî duhî Wezareta Xariciya Swêdê jî gotî em dê çavdêra firêkeyne Kurdistanê eger hilbijartin hatine kirin. Wateya vê ev çi cara wekî vê carê dewletên Ewropî û Rojavayî misir nebûyne ku tezwîr neête kirin Kurdistanê. Û tiştekî hê jî giringtir heye, min gelek caya bo hewe gotî û dê vê carê jî bêjim, ev ne gotinên caddê ne, gotinên kolanan e, ev e biryarên nêvnetewî ne û ev kar û kiryarên hene yê têne kirin 100% dê êne kirin dê gorî Kurdistanê çêbin. Partî û Yekîtî ew kesên ji sala 92 heta sala 2018 û heta vê gavê jî ev ê minîn û pitir ji 380,000 kesan e. Ew van 380,000 kesa navê wana nivêsayîne, cinsiyet wana kopî kirîne û dengê wana diden kenet kaxeza da û wan denga bend kenet Sindoqên dengdanê de halewma partî 45 kursî înan piştî xiyaneta Şingarê, piştî xiyaneta Kerkûkê, piştî 2000 şehîd me dayn û şnîka şehîdêt me û xwîna şehîdêt me firotî. Ev e bi xwe jî bêrêziyeke bi xwîna şehîda, ev e bi xwe jî bêrêziyeke bi axa Kurdistanê. Belê willa we bille we tille vê carê partî û yekêtî her du sîh kursîka nayînin. Ev ê axiftinê ser min qebîl bikin, ser min nivêsin û vê layfê min, vê axiftina min qet'a kin û bikene bêne xwe wekî ez bêjime hewe wekî dokumentek destê hewe de. Piştî helbijartina bêje he kî vî te filan rojê hot gote he vêca ji evro pê ve her gotineka tu bikey û bêjî em baş te nakeyn û bawer ji min neken. Belê willa we billa we tille vê carê dê dersek ê te dayîn bo Partî û Yekêtî ku bi heyata Mala Mistefayî û Şêx Ehmedî ew ji bîr neken. Ku careka dî binemala Barzanî û Talebanî nabine serok û rêberê di Kurdan, nabine serokê perlemanî, nabine serokê hikûmetê û nabine serokê herêmê. Tu bêjî nehêne kerînê ji PDK'ê. Kî dê kerîtin? Ez nizanim. Xalekî vî tu bêjî nayêne kirînê ji layê PD. Ne ne kes ne kî dê xwe firoşît? Kî dê xwe firoşît? Berhem Salihekê bêqîmet dê xwe firoşîtin û caşê binemala Celaliya bû. Te zanî? Nûşêrwan û û û û Goran bû kî bû? E Goran bû. Evê tenê hatin hemiya xwe firotin çunkî miflis bûn. Belê êkê wekî şaswarî ev rûke milyarê dolarayê axivîtin. Bo xwe firoşît. Bo kê xwe firoşît? Ma ne êk xwe firoşît bo para. Ma heke te para hebû bo çi xwe Bira firoşît? kak kêvî kak kêvî ruha biray ruha biray goran hemî xwe nefiroşt çavê min wela dilê me jî hişt wela em goran bûyn me xwe nefiroşt noka em ê bêlayenîn em ê muarezeyne. Kekê Barzan ez çavê te maçî dikem wextê ez vê rexnê digirim birayê berêz ez wê rexnê li kesê wekî te nagirim ezîzê min hindî min ev rexne girtî te bersiva min nadayî ez çavê te maçî dikem wextê ez Bas kakê vî eciz nebe bas kakê vî eciz nebe ez dê nimûnekê deme te. Kekê Barzan çavê te maçî dikem vê gavê ez hez nakem tu vê hemî gavekê gel ez vê gotinê bikem tu li xarê jî bî dibêjî maykê bide min dê maykê deme te êkbax bijî tu dê qet'ekê bijî ka kî vî goran hemî ma ez behsê goranê nakem ez behsê te nakem ez ê te dikeme çalakvan ma dê çawa te kê me goraneka xwe firot bira Ne ne efwan kak kakê vî bes tu xelet Yani tu xwe dike were berê xwe bide vê gavê êk zêyetin dê dê methet Noşêrwanî ket Noşêrwan Mistefa Endazyarê şerê birakujî bû. Na Belê kakê cuda vî. bû. Me hemiya Kakê vî pişta min nediviya min nediviya biçime vî babetê. Kakê vî. Barzan çavê te maçî dikem. Danûstandin hosa nabîtin. Wextê ez axivim tu guhê xwe bideye min piştîngê rexnê bigire. Wextê tu behsê Baş. yanî Fermo. em behsê êkî bikeyn evê birakujî kirî yanî tu tu behsê kê bikey. Hindî êkê di nav celaliya da yê cuda bûy û yê daxil bûy yê hatî û yê çoyî hemî caşê Caşê yê di vê Kurdistanê bûyne û hemiya jî xwîna Kurdaya bi lepî vebûye û êk ji wan jî Noşêrwan. Ev e ne Tamam. gotinek veşartiye û ev e ne rexneka dijayetî ye, ev e Tamam heqîqetek tamam e. kakê vî tamam kakê Ev vî tiştî hêvîdarim tu jî ne tu jî keyno deqekê bê bers ne ji bo deqekê hindê mecalê bide min. Kekê Barzan tu xwe dike ye Kekê Barzan pîçekî Ê mecalê bila bila bide bes min. kakê vî ez mecalê deme te tu birayê min ê life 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 ê cenabê te ye bes ruxsetê jî bide me meselen te ruhê şik eger siyaset siyaset wisa nîne te ruhê şik pêk ve bisozînî Osmanê Hacî Mehmûd Qadirê Hacî Elî Mam Rostem ez teheddayê dikem serkirde bin û noke jî muareze ne li mala xwe yanî tu te ruhê şik pêk ve bisozînî. Hemî ev def min ev ê te hemî caşê birakujiyê ne keko. Ne paçawa endezyarê raperînê bûy. Paçawa endezyar kê zehmet nebit kê endezyarê raperîn bû. Ka kê bî yanî. Kekê Barzan. Evana hemîna ev caşin xwîna Kurdaya bi lepî ve keş vana xayîntir nîne here vê gavê villêt hemiya bi xwîna şehîda bi milyonê dolarane kekê min. Boçî dibê dengin. Her yekê bi sedan milyonê dolara ji Barzanî û Talebanî wergirtîn evroke ser hisêba min û te yê dijîn û ji nîka ez û tu bê bimîne bi hefka xwe ve sera caşekî Na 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 ez ez amade nînim pêlavê te bideme her pêlavê te bideme her caş û xwefiroşekî ez amade nîm mirovekî hiştî te paqij yan kesekî kirêkar yan kesekî kasibkar bête deselatî de qonderê wî nademe çi hizb û berpirsekî bes ke te te got goran te goran hemî da ber yanî ez dê nimûne deme te yanî gelek însanê paqij tu êk ji wan bûy. Tu te devê xwe got ez goran bûm, noke tu min goran nema yanî. Ne ez goran bûm, ne ne ez ne goran bûm keko ez çi ca goran nînim. Te bi xwe got. Ez nebûyme, ez bes partî bûm û ez lê vebûm ez daxwaza lêborînê dikim. Ê temam em jî ê em jî wisa dibêjin. Mal berhal kakê vî min nevê biçine babetê hosa bes hêvîdar im yanî. Babetî neveke keko tu xwe dike vî babetî bigire bes Xwedê wekîl e. Ser serê min, ser çavê min kekê Salih. Salih cigara bikêşî. Dê me ev dîken ha dê me çi bikin. Bes eger sî çirke bide min wekû silav û nîşan didim bi rastî min ciyê min ciyê rêz û hurmetê ne. Ez carna behsa van çalakvanê me yê başûr dikim başûr dikim rastî. Min gelek hêja ne ez carna dibêjim mize ew însan pîroz in. Însanê çalakvan ji min re pîroz in çimkî ferq û cudayî nakin. Heta li tevgera PKK'ê rexne dikin ser çavê me. Em ji Ji bo heqî, ji bo Kurd û Kurdistanê rexne baş e, lê ji wexta ji bo armancê bo êriş bo, bi rastî li Mesûd Berzanî zî êriş bibo em qebûl nakin. Heq, maf çi bo gere bê gotinê. Bi rastî kekê kêvî ana çi hîz dibin. Di Başûrê Kurdistanê de do dema min vîdeoe Elî Ewnî temaşe kir û min yekê Ereb dî û yekê Elî Ewnî min dî. Ewê Elî ewê ewê Ereb gava tiştê diaxivê ala Erdogan dişewitînê dijê xinzîr û niza li dijî wî dijî zordestiya wî tê. Yekê Ereb e û yekê Kurd zî dibêjê çima serkirdeyê PKK'ê nanê kuştinê dronê wan wan naqedînin. Awa axaftinê tundî bi neyartî dika. Bawer kî Erdogan wisa nake. Ez ecêb mamê û yek pilotpilo biroyê PDK ye. Yanî cî me xabinê em van tiştan dibêjin bi biratî em dibêjin nege em ji bo ge em wan reş dikin. Kak Salih eger tu kakê vî 30 deqekî derfetekî jî bidene min yanî wekû mafekî mirovayetî bilî siyaset û bilî layenê hizbî bim yan hizbî nebim wekû mafekî eger deqekî bidene min ruxsat bid ez ra û bîr û boçûnê xwe bêjim dê spasiya we kem. Eger jî nedene min tiştekî. Eve kek Berze ez bersiva merivkî bidim tamam. Hevalê Ako bi rastî ez blox kesê blox min nekirê ji xwe ez TikTokê zêde nizanim bi kar bînim. Eger tişkî şaştî zê ye lêbûrîna xwe ji ez ti kesê zî ez dişminê xwe bîle blox nakim. Silav û rêz. Kesê heqaret bike elbet em Facebookê de wan blox dikin. Lê di TikTokê de ez tişt miştê wisa nizanim yani yekê heqaret neke. Kerem ke kek Berze. Efwan biburin her çende eve dibêjim wekû mirovayetî wekû însaniyet wekû kurdekî mafekî deqekî bidene min. Ka kêfî çi car ez amade nînim bawer bikin rixne li arasete bikem yanî bo xirabkarî bit. Bes tiştekî li vêrê heye yanî waqe meselen tu bangeşekî dikey bangeşekî ciwan e heta noke jî fûl dilê min e eger bi dilê min nebit ez nayême layfa te ev rast û rast ez vî tiştî dibêjime te. Dilê min nebit bawer bike ez goyê xwe nademe te û mutabaeyê te jî nakem. Yanî çi car te negotiye min were layfa min ez bi xwe hatîm. Yanî eva bo te cihê fexr û şanazî ye, bo te serbilindî ye eger tu hizirê lê bikey taban û hetmen tu hizirê jî lê dikey maşallah însanekî têgehiştî. Bes ke min got meselen tu te ruhê ji pêk ve sozînî ser hindek xala xwe xwişka şaswarî kesekî berpirsekî diyarê bi zava goran bû. Kesekî diyar bû Nêşûra Mistefa hişt wî dikird û gelek tiştî jî yanî bo wî rêt xweş dikird ke kesekî diyar bi di nav bizava goran. Selwa Ebdulwahid endam parleman bû, endam civat bû, endam serkirdayetî bizava goran bû weko êketî û partî yanî gelek tişt li destê wî dabû. Ez noke dişêm min nivêt ez biçine vî munaqeşê. Munaqeşa me û kêşa me serekî dijminê me ye, dijminê dijminê Kurda ye. Dijminê Kurda jî kî ye? Partî, dîktatoriyetê Kurdistan e. Min bivêt min nivêt. Babetê me eve ye. Eger bes biçin bo vî wekû birayekî ez ê dibêjime te birayekî bîçik tu ji min mezintir î. Dibêjime te xwişka şaswarî noke ger şaswarî ye û newey nê bi xir bi rê ve dibet û taybet Bexda xir destê wî daye ser hisa kurdayetî û ser hisa bizava ser hisa newey nê. Yanî meqseda min ev e bo pa eger tu wisa bêjî pa ez dibêjime te kakê vî zehmet nebit pa ew diz û gendelê nav goranê noke ger şaswarî şan bi şan newey nê bi rê ve dibet wekû Selwa Ebdulwahîdî yanî gelek babetê min nivêt ev babet vekin babet efwan Babetê me serekî ew bit, babetê min hêvîdar im babetê me serekî ew bit, babetê serê marî bit. Serê marî jî partî û êketî ye ez tehedayê dikem. Û rêz û silav bo we. Fermo. Kak Barzan çavê te maçî dikem. Ez behsê goranê dikem. Gorana vê gavê jî bi navê goranê ma goran faşil bûye. Ne goran vê gavê jî hizb e. Wextê ez dibêm goran ez behsê wan gorana dikem ew ê di vê gavê jî dibin çengê partî ve û wezîrên hikûmeta partî de bavê min wextê ez behsê Goranê dikem ez behsê Sirwexanê nakem ez behsê Kak Barzanî nakem ez behsê Yusuf Mihemedî nakem ez behsê wan kesan nakem ew ê ji vê vê caşatiyê cuda bûyîn û kurdperwerane çûyîn bûyîne Goran ji bo gorînê Ez jî êk ji wan kesa bûm layengir bûm. Ez ne hizbî bûm. Layengir bûm û min layfê divekîrin û piştevaniya kirî. Bes piştî goranê xwe firotî û goran bûye caş, ew kesên berbijêr û têgehiştî ji nav derketin. Vê gavê wextê em rexnê digirîn, em em vê gavê jî li rexnê li wan li wan çeta digirîn, ew ê di vê gavê jî di bin sîbera mala Barzan û Talebanî ve. Ma caşatî kir an nekir? Îca ez rexna min bi wan e. Kekê Salih, gelek bi xêr hatî Kekê Salih, çavê te maçê dikem. Kekê Salih, bi rastî jî gotin pir in, axiftin pir in, lê eger niha em di layfê te de bayne, min dikarî, yanî min dixwest ku min gelek gelek gotin kirban, gelek tişt jî di vî dilî de hene, ez dixwazim darêjim, lê ez nikarim layfê xwe de bêjim. Bija eger carekê te layfek vekir zû, Min gazî bike da wan tişta darêjim û bêjim. Belê. Ez li ser Facebookê vedikim yanî her şev vedikim dixwazim mijarkî win vekin em li ser mijarekek berzan ji xwe te hevalê min zî ez TikTokê zêde bi kar naynim bi rastî ji ber kî. Mero nikarî di gotinê xwe bînî. Yanî bawerî bi hev nemaye li ser TikTokê xeberan dibêjin, êrişê hev dikin, di nava hev û du şerê hev û du dikin. Yanî dev ji duşmin berdane. Ema em tiştê paqij Facebookê di Facebookê de mero civakê nas dike. Ji min bixwaze ez ê bêmê. Hevalê Ako dibêje te min bloq kiriye bawer kî min kes bloq nekiriye û dîsa nivisandiye bawer kî min kes bloq nekiriye. Lêborîna xwe dixwazim eger tiştî wisa hebe di Facebookê de. Belê spas bo te kekê Salih. Çavê te maçê dike me û tu gelek bi xêr hatî. Mirovên baş û xirab li hemî ciha hene divêt mirovê jî bizanîtin. Kekê Xaç fermo kakê giyan tu lemêje we guhdariyekey we çi bikeyn wala êwey soranî ewe kake Barzan û kakey xak mecalî nadene biradera vêja Bira walla walla ez badînî me ez şiştîtiya badînî me kak Rêvîng birayê ezîz walla ez ez jî şêxanî me kelekçî me tu kelekçî şarezayî lê Bira Tu nîvek soranî nîvek badînî. Rast e ev rast e temam. Sereta selamu aleykum başin çawa kam ahwaltan kwa. Zor bexêr bêtaw ser çaw. Biburin demê diş hatme mayî ewîş kareba piçra ئەمن دەرچووم لە مایکەکە ببوورە لەوانەیە چەند جارێک هاتمە مایک یان وەرم نەگرتبی وەرت گرتم و قسەم پێ نەکرا ببوورە. برایەکی عەزیزی. ڕێزم لۆ جەنابتان هەیە وە لۆ گفتوگۆیەکەتان وە لۆ لایڤەکەتان هەر سەلامەت بن ئیشەڵا بەڵام ئەگەر کۆمێنتێک لەسەر ئەو مناقەشەی تو و کاک بارزان لەسەر گۆڕان و بەشەکی گۆڕان کە دانیشتینە لە ماڵێ و بەشێک کە بوونە. ئاکۆ کاک خاک ببورە تەرە مناقەشەی من و کاک ڕێڤین کاک کێڤین خۆشەویستیە چونکە هەردووکمان هەوڵ دەدەین سەری مار پرت پرت بکەین داوای لێ بردن بە هەڵە لێمان تێنەگەن شەڕ دەکەین ئێمە برای یەکین چاک ئەبینەوە ئاش ئەبینەوە کێشە نیە لەوەیا ببورە فەرموو. نا نا بەڕێزن بەڕێزن ئەمنیش تەئکیدم لەوەیە و هەموو قسەکان هەموو قسەکان لۆوەیە ئەمە یەک یەکێتی و پارتی وەکو خۆی بە خەڵک بناسێنین ئەوانەی کە تا ئێستا بە ناوی شۆڕشگێڕی لە پارتی و یەکێتی دەڕوانن وەکو خۆیان باسیان بکەین و خەڵکیش بە بیرکردنەوەی خۆی لێیان وردبوویتەوە بزانە قسەکانی مە وەیە یان ئەو کابرایانە هەتا ئێستا شۆڕشگێڕن بەڕێزن بەس ئەو بەشەی بزوتنەوەی گۆڕان کە دانیشتینە یان زۆر لە سەرکردەی دیکە کاتی خۆی بەشدارن لە شۆڕش، بەشدارن لە شەڕی ناوخۆ، بەشدارن لەو. دەنگم دێ؟ بەلێ بەلێ هەیە. بەردەوامە بەردەوامە دەنگی تێت. بەڕێزی ئەوانە کە بەشدار بوونە لە شۆڕشی جێی دەست خۆشیە بەشدار بووینە لە شۆڕشی کو بەشدار بووینە لە شۆڕشی جێی دەست خۆشیە ئێستاش جێی دەست خۆشیە خۆیان دوور گرتیە لەو ناعەدالەتیەی لە خەڵک دەکرێ و دانیشتینە لە مارێ ئەوە جێ ڕێزێیە ئەوە جێی دەست خۆشیە یەعنی ئێستا کابرا تەمەنەکی لە ناو شۆڕش بەڕێ کرد هاتە ئێرە تەماشا دەکەی یەکێتی و پارتی دژی ملەتن یەکێتی و پارتی خیانەت لەو ملەتەی دەکەن ئەو دێ لە مارێ دادەنیشی ئەوە جێی دەست خۆشیە ئەوجا کابرا پارتی بی یەکێتی بی و یا هەر حیزب و هێزەک بووبی بەشێک ببی لەو شۆڕش و خەباتەی کرایە ئێستاکە تەماشا دەکە وانیە ئەو ئامانجە بە بە بەلا ڕێدا بردرایە ئێستا دادەنیشی ئێستا جێی دەست خۆشیە بەڕاستی. بەلێ. بەس یعنی ئەمە دەبی ئەوەش بزانین یەکێتی و پارتی خێری ئەوەیان پێوە نمایە دەسەڵاتی کوردی هیچ کە بەڕێوە ببەن ئەوە ئەگەر لە 2000 لە برین لە 91ەوەش حساب نەکەین لە 2003ەوە حساب بکەین ئەوە 20 ساڵە لە 20 ساڵی هیچیان پێ نەکرا و کوردیان زۆر بەرەو پاش بردەوە تازە جارێکی دیکە ئەوانە یانی با ئەمە ئەوها قەناعەت نەکەین ئەوانە کوردی بەرەو پێش دەبەن و شتەکی دەکەن لۆ کورد بە نەوعەک فەشەلیان هینایە کە کەلکی هیچ خێرەکیان پێوە نمایە لۆ کورد. بەلێ تو زانی کاک خاک ez bo birayê xwe tiştekî bêjim û bo hemî bînera jî an jî wan hevalên guhdariya me dikin. Yanî min şivê dîbû wan şeva dîbû min mînaka dewleteka wekî Sengafûra da. Dewleteka wekî Sengafûra 45 ji sedê xelkê Sengafûra betal bû li ser cada bû. Yanî karê wan dizî bû, gendelî bû, kuştin bû, birîn bû, tiryak û heşîş û û ser hindê re jî serokekî diktator hebû. Belê. Bele. Ev serokê diktator gotineka Konfuçyusê Sînî xwend. Konfuçyusê Sînî dibêjîtin eger tu wek serok, wek rêber te vêt tu çaksaziyê bikey, berî her tiştekî an berî her kesekî divêtin tu çaksaziyê reformê xwe da bikey. Ew kete mêşkê serokê Sangafora da û kabra diktator e şa. Kabra diktator e û milyarê dolara jî ji xelkê xwe yê feqîr û jar îna wergirtibûn. Evî çi kir? Serokê Sangafora hemî wezareta xwe, wekîl wezîr û midîr am û midîrê daîra û hemî kesek îna li Asîmê kom kirin û gote midîrê banqê were, midîrê eqarata were. Gotê çend pare min li banqê hene, hemiya vê gavê bûm bêje aşkera ke, kompûter e lê da gotê te hende pare heye. Gotê hemî parêt min dê firêkeye ser lijneyekê çêken û ew lijna henê 5 nefer bin, 5 neferên akademî yê iqtisadê û siyasetê da gelekî şaraza bin û piştî hîngê hîn dê vî parê kom ken. Were ev parê min hemî bo dewletê. Gotê çend xanî, çend parçet erdî, çend mezraa min hene. Hemî bes xaniyekî bo min pêlim ku ez tê vebim. Û were wezîr tu hosa, wezîrê dî hosa, midîr am tu hosa, wekîl wezîr tu hosa, ev midîrê filan daîrê hosa, were tu zengînê hosa, were tu tacirê hosa. Hemî înan welatê xwe ava kir mawê 5 sala da, 5 sal borîn sala şeşê dewleta Sangafora ketet grupê 20 G da. Yani grupê yê 20 êk ji 20 dewletê zengîntirîn dewlet dinyayê. Lewma jî ev karê hene naête kirin bi şêwazê yê tendurist eger serok û rêber çaksaziyê xwe da nekin. Eger serok û rêber welatî şerê birakujiyê û diziyê û gendeliyê kes welatî ne ava ketin. Welatê me bi vî şêwazeyê ava nabîtin. Wextê tu bêyî û tu temaşa bikey Mesûd Barzanî şerîka kar grûp hebîtin. Tezanî wextê şerîka kar grûp hebît mecbûret mesleheta wê şerîkê da kar biket û xiyanetê biketin. Da pitir zengîntir bêtin. Wekî tu berê xwe bideyê Mesrûr Barzanî serokê hikmetê ye kompanya Stêr Grûp hebîtin. Û ev Stêr Grûpa henê ku nîveka İbrahim Xelîl ya destî da û bi xutbetin û nîveka parê nafteyê destî da. Eger tu berê xwe bideye kompanya Salaheddîn Grûp ku ya şexsê Nêçîrvan Barzanî ye û kompanya Qeywan ya binemala ya Talebanî ye ev ê tenê ruha Kurda mêşt. Ev ê tenê çi cara neşên çaksaziyê bikin, ev ê te çi cara neşên welatparêz bin, ev ê te çi cara neşên Kurdistanê pêş bêxin. Lewma jî eger tu bêyî û tu temaşa bikey navbeyna du axiftina da siyaset û ticaret. Eger mirovek tacir bîtin û siyasetê biket di karê xwe û ticareta xwe da ev mirovê he dê serkevît û dê zengîn bît û dê halxweş bîtin. Belê eger êkê siyasî ticaretê biketin, siyasî ew ticaretê biket dê bîte mirovekî diz, dê bîte mirovekî xaîn welatê xwe. Lewma jî li Kurdistanê siyasiyet me hemî tacir in, siyasiyet me hemî xaîn in. Lewma miletê nalî ji têna û birsa da. Lewma iqtisadê Kurdistanê roj bo rojê lawaz bît. Lewma dijminatiya Kurda ji başûr û bakur û rojhelat û rojava bo êk û du ya mişet bît. Milet eger feqîr bû dibîte dijminê êk, milet eger feqîr bû dê spêdê hetayê varî dî rizqê xwe gerî kesê haş Kurdayetiyê nîne. Li başûrê Kurdistanê hestê netewî serê me da nemaye. Li başûrê Kurdistanê alayê Kurdistanê li dev me bêqetir û bêqîmet û bêrêz bûye. Li başûrê Kurdistanê di bin sîbera binemala xaîna Barzanî û Talebanî ve xaka Kurdistanê li dev me pîrozî nemaye. Bo çi? Çünkü em birçî kirîne. Em pirsî kirîne, em li dîv rizqê eyalê xwe digeriyên. Te dîtiye mamostayek tu 35 mûçe maaşet mamostayekî bixwe û nedeyê û tu dixwazî pêşkeftinê ji mamostayê xwe wergirî û tu dixwazî mamostayê te zanistê fêrî zarokê te biket. Bi rastî jî ev e çi dijminêt miletê Kurd ev xiyanete li miletê Kurd nekiriye eva ev rûke binemalên caşên partî û yekêtî li miletê Kurd dikin. Lema jî tu temaşa bike nîveka Kurdistanê kire mîta Tirka, nîveka Kurdistanê kire baregayên leşkerî li hindava ya çiyayê Kurejarî ev rûke li Kurdistanê li hindava Şêladizê cendirmê Tirka hikmî lê dikin. Kiç û jinêt me neşên ku hemî jî rizqê wayê li ser giyayê biharê. Neşên vê gavê bi xwe ji ber dronê Tirka û teyarên Tirka biçine, biçin xwarinekê bixwin, biçin giyayekî bo zarokên xwe peyda kin. Û Ûçlayê dî jî ve binemala xaîna Barzanî nefta me dizît û me birsît kir. Li paytextê Kurdistanê av nîne evroke av. Li paytextê Kurdistanê evroke miletê nadît bo avê xwepêşandan kirin evroke û duhî û pêr ji bo avê av nîne vexwîn. Dibin sîvera van bê rewişta ve. Bi rastî jî eybeka mezin e û ser hindê jî re dê êk êk girî dê mayîkê girîtin û dê bêjîtin binemala Barzanî nebîtin dê miletê Kurd şeref û namîs bo miletê Kurd nabînin. Wey tif li wî şeref û namîsê. Ewa di bin sîvera binemala Barzanî ve bête parastin. Sebeb çi ye? Sebeb ew e ku kekê doskî wextê tu biçiye ser sindoqa dengdanê û ez çime ser sindoqa dengdanê û em biçîn dîsa dengê xwe bideyne van vê rewşta. Divêtin em vê carê tola xwe vekeyn. Divêtin em gencê xwe hemiya hişyar keyn û ev gence biçine ser sindoqa dengdanê dengê xwe nedene binemala xaîna Barzanî û Talebanî. Divêtin em van genca hişyar keyn û bêjînê werin xudanê Kurdistanê emîn. Emîn hawlatî, emîn seroka dadnîn, emîn rêbera dadnîn û emîn serok û rêbera guhorîn jî. Em heta hetayê nabêjîne yekî tu serokê me yî û diz bî. Em heta hetayê nabêjîne yekî bijî serokê me û û û bêrêziyê bi me biket û bêrewiştiyê bi me biket û parêt me bidizît û dahatiyê Kurdistanê hemiyê bi xwe bibet û hespekî bo bo neviyê xwe bikirît nîv milyon dolarê belê zarokên şehîda li Kurdistanê nan nîne bixwin. Walla we billa we tella telefonê ew heva dîtin manê du cara du kes hatine ser avê maykê û vê jorê da kamîra xwe vedikir û malê xwe hala xwe halê halê xwe feqîr û jariya xwe nîşan me da û daxwaza harîkariyê dikir bin sîvera binemala xaîna Barzanî binemala xaîna Barzanî nefta me difiroşte dijminêt me belê nafiroşte me nadete me Binemala xaîna Barzanî nefta me difiroşît hemiyet kete pare dîsa jî wî pareyî hemiyet dete pîvaz û bacan ket Tirka. Ma ne eyb e, ma ne şerm e. Çawa careka dî biçîn dengê xwe bideyne va bêrêz û bêqîmeta. Çawa careka dî va bikeyne serok û rêberê xwe. Divêt hîn hişyar bin, divêt hîn aqil bin, divêt hîn vî serî piçekî bidene kar, divêt hilbijartin bên bîra hewel gotinêt min bêt. Divêtin hilbijartin nêzîk bin çiye ser sindoqa dengdanê şermêş min bikey, eybêş min bikey û biçî dengê xwe bidey. Te zanî wela min çi kay were wela min çi dikî were tu neşê bê belê. بە تەئکید وایە و قسەکانت هەموو کرد بەڕاستی قسەکانت زۆر زۆر جوان بوون دەستت خۆش بی یەک شت ئەمە کە باسی دیکتاتۆری دەکەین ئەو نمونەی کە جەنابت هیناتەوە کاکە ئەوە ئەو ئەو دەسەڵاتدارانەی هەرێم قیەمی دیکتاتۆریشیان نەهێشت حەیای دیکتاتۆریشیان برد کاکە دیکتاتۆری وەڵا وانە وەڵا دیکتاتۆری سیستەمەکی جوانە زۆر زۆر جوانترە لەوانەی کە ئێستا کە کوردستان بەڕێوە دەبەن کاکە سەدام حوسێن دیکتاتۆر بوو فەردەی شەکری بە دە دیناری دەکڕی بە دینارێکی دەیداوە ملت هەشت ساڵان شەڕی ئێران و عێراقی کرد نەیهێشت ملت حەز بە گرانی بکا کاکە ئەوە دیکتاتۆریش بوو برا ئەوانە دیکتاتۆریش بەعساب بەعساب دیکتاتۆر نینە حەیای دیکتاتۆرەکانیشیان برد دیکتاتۆرەکانیشیان شەرمەزار کرد برا ئەوە کەی حوکم ئەوانە دەکەن خاک خاک تۆ تەماشا بکە ئێستا ئەوە کاک ساڵح لێرەیە کوردی کوردی باکوورە کوردی باکووری کوردستانەیە تەماشاکە کوردستان کورد کورد li Îranê di bin zulm û zordariya Tirk Farisa ve hemî mafê xwe hey. Maaşê xwe hey, şolê xwe hey, kareba hey, ava hey, gaza hey, gaza hey, mafê wî parastîn hemî tiştekî hey. Kurd li Rojava gaza xwe hey, ava xwe ya hey, maaşê xwe hey, şolê xwe hey, karê xwe hey. Kurd li Bakur Li bin sîbera Erdoganî û li bin sîbera Mîta Tirka karê xwe yê hey miaşê xwe yê hey cade û kolanê tû paqijin hemî tiştekê wî yê dabîn kiriye. Bes mixabin Kurd li bin sîbera Kurda ve hîç dijminekê miletê Kurd neşiyaye wê xedrê wê xiyanetê li miletê Kurd ket ewa evroke binemala Barzanî û Talebanî li miletê Kurd ket. Bes Kurd di bin sîbera Kurda ve rezîl û riswa bûyne. Bes Kurd di bin sîbera Kurda ve ku binemala wala eyb em bijîne va Kurd jî eve ne Kurdin çunkî walla we billa we tille binemala Barzanî ne Kurdin û binemala Barzanî ne Bisurmanin jî ev her du kenîne ya êkê ez gelek cara gotî. Min gelek cara gotî, kuro eyb e bo te tu vê pisyarê key. Elî Bapîr kî ye? Elî Bapîrekî tu tînî rêza kesekê wekî Şaswar Ebdulwahid tu eyb nakey. Elî Bapîr kî ye tu bêjî Şaswar bedîl e an Elî Bapîr bedîl e. Tu eyb nakey vê gotinê ev e ca te nivêsa. Dê te blokem bi Xwedê dê te wel te kem tu bi heyata xwe neyê vê jorê ve. Bêje tu tiştekî binivîsî jî carekê binivîse bes e. Wextê tu temaşa bikî yani belê belê fermo fermo. بەڕێزی برا ئەوانە ئەوانە شتەکیان پێشکێش کرد حەیای کوردیان برد وەک ئەتوو باست کرد کاکە کورد لەو دەوڵەتانە مافی زۆر زۆر زیاترە لەوەی کە ئەمە لێرە هەیتمان. بەڕاستی بێجگە لەوەی کە ئەوە دەبوا نموونەک بی لۆ بەڕێوەبردنی کورد، لۆ ژیانی کورد، لۆ داهاتووی کورد، لۆی هەموو کورد چاوی لێ بکا و خەڵک بزانێ حوکمڕانیمان کوە و کوو لەگەر میللەتی خۆمان ئەمە یەک سەدەیە خەباتەکەین کوو خزمەتی میللەتی خۆمان ئەکەین بەس بەداخەوە پێچەوانە بوو یەعنی پاش حوکمڕانیەکی زۆر خەڵک بێزارە خەرک لە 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 ژێر دەستی حکومەتی هەرێم ڕائەکە و هەردێ. یەعنی بەڕاستی ئەوە شەرمەزاریە شەرمەزاریە لۆ کورد یەعنی ئەمن نازانم ئەمەی کورد کەینێ تێدەگەین کەینێ تێدەگەین ئەوانە خائینن ئەوانە خۆفرۆشن ئەوانە فەشەلی سیاسیان هینایە ئەوانە بەکەلک دنیایە نایەن بەکەلک قیامەتێش نایەن وەک دنیایەکەمان لە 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 شۆڕش چوو قیامەتەکەشیان قیامەتەکەشمان چوو کاکە ئەوانە وەڵڵاهی کەچی هیچیان نمایە خێریان پێوە نمایە لۆ کورد نا. کاک خاک ببورە کاک خاک ببورە فەشەلی سیاسی بە تەنیا نا فەشەلی ئابووری فەشەلی ئەخلاقی فەشەلی فەشەلی مرۆڤایەتی فەشەلی هەموو شتێک بەس فەشەلی ئەخلاقی سیاسی نا ئەو فەشەلی ئابووری چەند مرۆڤ دوێنێ پێرێکە چەند مرۆڤیان بە کوشدا لە ناوچە دابڕاوەکان لەسەر قسەی خۆیان خۆیان کرد بە ناوچە دابڕاوەکان ئەگەر نا لە ئەسڵ و ئەساسە خۆ ناوچە دابڕاوەکان نەبوو چەندیان بە شەهیدا کوڕی فەقیر و هەژارە هەموویانش تەسلیم نەکردەوە ئەمە فەشەلن لە هەموو بوارێکا کە لە کورت و موختەسەرەکە مەڵێن فەشەلی ئەخلاقی سیاسی یان ئابووری بڵێن فەشەلی ئەخلاقی کە وتت ئەخلاقی هەمووی دەگرێتەوە ئەوا بێ باشترە بە کورت و موختەسەریەکەی فەرموو بەڕێزی ببورە بەڕێزی ببورە. ئەوجا من کە دەرێم فەشەلی سیاسی یەعنی لە سیاسەتا فەشەلیان هینایە ئەوانە کەلکی ئەوەی نییە باسی سیاسەت بکەن بەڕاستی ئێستا ئەگەر لە من بپرسن دەسەڵاتدارانی هەرێم بە پارتی و بە یەکێتیەوە یەعنی کەلکی ئەوەیان نییە ڕوویان ئەوەی ڕووی ئەوەیان نەبی و هەر باسی سیاسەتیش بکەن نەک وڵات بەڕێوە ببەن وەکو ئەتوو باست کرد خۆ لە هیچ بوارێک نییە هەر لە هەمووی فەشەلیان هینایە کاکە لە ئابووری دەرێی کورە لە ئەخلاق دەرێی کورە لە قیەمی کوردەواری دەرێی کورە لە چ شتێکی سەرکەوتوو بوونە کاکە فەشەلیان بە کورد هینا لەوەی زیاتر چی؟ فەشەلیان بە حکومەتی کوردی هینا حەیای کوردیشیان برد لەوەی زیاتر چێ؟ یعنی خواست از ویا بێژم کە کێ مساعدە بە بڕاستی ئەنا و بخوا دبێژن مەسەلە ئەم زی جارنا ئەم ڕەوشە هەر چوار پەرچە بخوا تەعقیب بکەم زبەتی ماڵپەرە شێ بکەم ji bo min her çar perçeyê Kurdistanê Ez dixwazim çi hîz dibin bira netew bi ji miletê xwe re xwedî derdikevin yanî pêwîstî nîne ez ji bo ge PKK lê me ez ê bi PKK tenê bigirim. Her hîzbkî ji min re pîroz e ji bo netewa xwe miletê xwe re. Lê bi rastî gava em dibînin di Rojava de hêna de 12 sal emrê wî ye apo astengî dewleta dagirker êrişê wî dikin û birçî par birçî dêlin naxwazin yanî nan û avê jê bigirin heta wan roja av sergirtin. Dîsa zî ber xwe didin li hemberê vî ya malbata wan yanî ez nav nebêjim bi rastî belkî kevê bêrêzî zî heqaret zî nebin ew bi xwe radibin Rojava rexne dikin û miletê Rojava birçî ye û tarî de ye û niza çi ye lê hûn xwedî dewlet in hûn xwedî dewlet in hûn çima hûn derziya çavê xelqê dibînin şûjina çavê xwe nabînin hûn çima vî tiştê nabînin bi rastî kekî kêvî ez wa rojan malperê Tirkan evê eskerê Tirkan ez carna dikevimê kê tîmê teybet ev eskerê teybetê ke şerê Kurdan dikir li wî derê ji xwe herê têkbûna xwe zî carna li wî nîşan dibin teybet nîşan didin ne televîzyonê wan nîşan nadin em dibînin gerîla çawa mala wan xirab dika lê carna zî ew zî yanî heqaret li miletê me yanî kuştinan çêdikin hevalê me şehîd dixin Wê rojê min vîdeoyekî kişand bala min hate kişe ez istir kete çavê min. Min got eyb û mexabin ez vê alê Kurdistanê mize dikim ji min re ji ala Tirkiyê xirabtir bûye ya. Ala Kurdistanê ala Kurdistanê ye eskerê Tirkan nîşan dida qereqola wan li wê ye di nava axa Kurdistanê de ye. Û dibêje birê me pêşmerge, mize pêşmerge hemî taja serê me ne, em ji hemî pêşmerge re nabêjim, ew ê ge bi kar têne ez ji wan re dibêjim, ew bi xwe birê me ne dibêje alîkariya me dikin li wî bi tang û topan êrişê wan çiyayê vala dikin û wî çiyayê Kurdistanê dişawitînin. Ez ecêb mam yanî di binê ala Kurdistanê de û çeka duşmin jê re dibêje birê min û duşminê êrişê birê wî dika. Û bi vî zimanê em van tiştan hemî li ber çavan dibînin. Yani ana bi rastî ez ti car naxwazim ez partîkî hîzbkî şexsan reş bikim. Lê gava ge ez dibînim bi çavê xwe bi devan ana hevalê berzan bêje kekî vî tiştê bibêje ez li devê wan mêze nakim. Ez heta nekijim encamê tiştê bi çavê xwe nebînim. Bi rastî van demê salê dawî de me heta min digot belkî birêz Berzanî siyasetin filan lê gava merû mêze dike ev siyasetin in. Ev sadece xwîna birê xwe birijînin. Mesela hilbijartin çêbû bi rastî mêze vîdê wan hene dewleta Türk Süleyman Soylu bi xwe dibêje pîlanê me li wî derê çi heye hemî pîlanê xwe dibêje Xuda par ew Erdogan wî kire partî yanî goya partîkî olê ye İslamî ye goya lê ti eleqa wî Kurdîtî bertinin dibêje em çûne başûrê Kurdistanê me bi Berzanî re têkilî çêkiriye bi Hîzbê Tirkmen re bi Hîzbê ew çi İslamî ye û çi ye bi vana re û Tirkmen û nizanim ev ê me başûra bi Bakûra na ev ê me Rojava re va ENKS wan û di Rojava Rojhilata li ku derê hebî çete hene hemî ew xwe civînê xwe çêkirine çi pîlanê wan hene dibêje Süleyman Soylu bi xwe dibêje di vî dê salê de êvan pîlanê me hemî bêne cî. Yani eşkere eşkere li ku hebî xayîn û firoşene hemî li hev top bûne. Yani a qesa me re destxweşbûna gelê Kurd derxin ya. Em her çar welatê xwe azad bikin. Em bibin yek welat. Eybe em 40-50 milyon Kurd em di nava dinyayê de bela bûn em bûne mirtib û qereçî ya. Em bê welatin ya. Yani bi rastî me rû ber xwe dikeve ya. Nava welatê xelkê de yani em rezîl bûne ya. Bes hindî em dev ji qirka destê xwe ji qirka hev du berdin em hev du hemêz bikin destê xwe bidin destê hev bi biratî bawer kî kekî bê eger her çar perçeyê Kurdistan tamamê hîzban erê bira muxalefê hev hev du şerê hev du bikin lê di netewê de gere bibin helwesta wan yek ku li hemberê düşmin. Bi rastî gere em li hemberê düşmin bi yek. Mam TV peyva dîna Yani ez viya dixwazim bankam li gelê her Kurdiyê bibe yek. Belê kerem kekê Kurdiş. Belê kerem. Şahname nema Xwedê ez dê hema deqekê mecalî bide min û ez dê xatira xwe ji me xwazim. Şahnate nemaya aniya telefona te. Şahna mobaylî nemaya. Tu jî terkîs neke ser axaftinê kakî vî çavê min berka min deng cara. Axaftina Kurdî wena. Fermo fermo. Çavê hemiya ma çîtiyam. Keçe Ozan ziyatiye bi xêra te ser çavê matî. Tiştekê bêjme genca û xelkê başûrê Kurdistan ev sohbet û ev şirovekirina vî biraderî day rastî jî ew girêdayî babetê me venîne çunku ew tiştê ew dibêjî Rojavayê Kurdistanê jî heye nîveka xelkê Sûriye diyeştîne Brahîm Biroy ev Brahîm Biroy jî her cahşê mala Barzan e li her el Bakurê Kurdistanê jî hilbijartinên vê carê 10 milyon Kurda dengê xwe da Erdogan Erdogan Kurda bi serê xist ev tişt der hemî erdayê heye Medvetin ya vê em merema me pê ew e em li başûrê Kurdistanê careka dî Kurdistanê ava keyne ve ku vî hikmî ji destê van zalima bîne der ev xelke tiştekî ji fayde ketin. Bêjme genca xwe re dengê xwe bidene wê hizbê eva bedelbendî rêveberê wê bît an dengê xwe bidene wê hizbê eva qadir qaçax zanayê wê bît û aqildarê wê bît an dengê xwe bidene wan kesa evêt ku şehadeyna nizanin navê xwe binivîsin serok û rêberê we bin. Rastî jî bêjme genca heyf bûye têgihiştina we hinde bît. Bêjme xelkê Dihûkê, xelkê Badînan heyf bûye têgihiştina hinde bît. We pêrazî bît bedelbendî li ser serê hewe bît. We pêrazî bît Elî Ewnî an Qadir Qaçax an Mela Ehsankê Gewat an filan û an bêvan ser serê wan a bin heke wan wep wan a xweş bît we pîroz bin û hema wî halî da bin ew hale bû hewe pîroz bît. Ya ev biraderê dî ev ê gotî ku Kurdistanê. Nizanim kê kirî û behsê hizba nekin, ez bêjme xwe re behsê hemî hizba dikim. Êk hizb li Kurdistanê nîne, destê wa di xiyanetê de û destê wa di diziyê de û destê wa di mal xirab kê navî miletî de nebî. Şexsê şaşwaş biçite derê. Çunke wî heta nûke ne Kurdayî nekuştin, ne malê xelkî diziye. Heke tiştek kirbîtin, ji berînga xwe, ji kîstê xwe, ji kompaniyê xwe yê înay daye xelkî çi ji xelkî nekêşaye. Bêjme xelkî xirê ew bû ew ji hemiyê çêtir e ku hîn dengê xwe bidene şaswarî. Çunke ne dize, ne destê tu xwîna hewe sor bûyne, pismamê te hewe û babê te hewe û mamê te hewe û xalê te hewe bi destê Êketiyê an destê PKK'ê an destê Hereka Îslamî an destê Hecda Şe'bî an yek filan û bêvanî nedayîne kuştin. Ew bûwe gelek şereftir e ku hîn dengê xwe bidene Êkê, sibayî berê we bidite Êketiyê an berê we bidite PKK'ê careka dî destê xwe bi xwîna hewe sor kite ve. Ew ya Dest xoş. نقطه Dest xoş kekê Kurdî bêje ku şoke. ku evê kabrayê gotî behsê PKK an evê dî em sîstemê me em Kurdperestîn em ne hizbperestîn ew her partiye ku tu sehkê elaqetê tu yê ku gel ek hizba Kurdî jî dixweş nînin. Dijî hemî Kurdayetî ew her partî û mala Êketî û Talebanî ne. Heke em gel hindê ne PKK li Bakurê Kurdistanê mafê xwe wergirin, YPG li Rojavayê wergirin, Hizbê Demokrat û evê Rojhilatê Kurdistanê hemî mafê xwe wergirin, harîk ya ji me bêt em harîkariya wan bikin, ew her tiştekî ew ji me bixwazin û ku ji me bêt em bo bikin û em hez kin jî ew ser bikevin. Em ewa ewa hîn dibêjin ku dijî vê çendê ew ew mala Barzan e û partî ye û rêz û silav bo we Rêz û û silav. û mizgîniyê jî dema vî xelkî xirê serkeftin 100% e û şikestina mala Barzan 100% e, şikeftina mala Talebanî 100% e, serkeftin ya hewe ye û şaswarî ye û dê Kurdistanê vegerîn teve û dê pêş êxî teve û dê bine xwedan ratib û dê bine xwedan teînat û dê bine xwedan pare Tamam. û dê keyfê ben û çavê we hemiya maçî dike. Her sax bî her bijît. Spas û rêz kekê minî Kak hêja kekê Kurdî şokey. Telefona xwe wayîrê bike telefonê da û nederkeve da şehem bibîtin. Heta cemaeta Keça destê we xoş bet deqekî jî bidene birayê xwe. Kekî vî ez ê derkevim hevala Ne min kire. nederkeve kekê Salih. Deqekî hevalê Salih tu dernekeve. Hey bila ew keçek keça hozanvan bo me hozanekê bixwînit paşî derkeve kekê Salih. Kakê vê pêşî Belê kiça bawer kê hozanvan me jî xwest. pêşî kiça hozanvan bêj deke deqekî ez jî tozekî paxivim dê spasiya we kem. Taban sîstem û gorînê welatî bi atifî naçite rêve û bi xeber û tiştê neyasayî naçit bi rêve. Me rêz û hurmet bo her însanekê heye pêşî min kêvî û ka kêvî û dehan çalakvanî dijî me hemî gotî xweske partî û yekayetî hukimranî wan bi exlaq exlaqekî kurdayetî ba da noka me bigote bijît bijît da noka ne goran û ne newênê û ne Berhem Salih û ne Komel û ne Êgirtû çi hizbekî dî durist naba. Û hevalê Salih te ser axiftinê te hevalê Salih te got hevalê Salih eve delalet e ji bo me bo başûrê Kurdistanê yanî zanyarî husayê hey li bakurê Kurdistan êkê ştî Mesûd Barzanî biçit bangeşe bo Erdoganê biket Kurda li wêrê li erdî bidet eve bo me şermezarî ye em bihên pa dengê xwe yan dîfe'l hukm hukm hukimraniyekî wekû Partî Demokratî Kurdistan bikin eve cihê destxweşiye ez destxweşî li hevalê Salih bikim rast e xelkê Bakurê bes bo me çi car sîstemê me yê Kurda û sîstemê me çalakvan çi car em ferq naxeyne benê Bakur yan Başûr yan Rojhilat yan Rojava em Kurd în belê noka mewzûê me mewzûê Başûrê Kurdistan e bes me pêtivîye xelkê Rojava û xelkê baş xelkê Rojhilat û xelkê Bakurê Kurdistan jî bihên zîyatir û zîyatir jî zanyarî bidene me me pêwîst her Kurdekî her cihekî her cihekî li cîhanê de bit bêt layfê me de beşdar bit û zanyarî baştir jî bide te me em destxweşî li wan dikin û rêz û silav bo we fermûn. Spas spas bo te kekê Barzan. Kanê keça hozanvan dengê min tê de te? Belê xalo deng tê ev demê we baş. Bo me baştir ser Gelek çava gelek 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 bi xêr bêy birayê Ezîz kiça hozanvanê Ezîz û Ser çavê xoşewîst. me hate. Gelek spas bo her sax bin ezîzim. Ma nebese ma nebese hewa hemî curên zulmê li me kirin. Ma nebese hewa bi xiyaneta xwe evroke tîrek li nav milêt me da û em bi dijwarî birîndar kirîn. Ma nebese hewa barê xemêt me giran kirin. Hewa hêviyet me bi carekê ji nav birin. Ma nebese. Hewa xelkê me derbederî û welatên biyaniya kirin. Ma ne bes e, dengê top û teyarên hewa li ser banên malên me wêran kirin. Kulkên xaniyên me yên axê bi ser me de înane xar. Ma ne bes e, ev roke li şîna girnijîneka ji dil, giriyeka bi azar kete van çavan. Di mahîk wesiyeta babet me jî bi kurdîniyê veçû hemî deman. Di mahîk çirka jiyana wan jî got hîn bi Xwedê kin we amanet Kurdistan. Ez qurban lê tu li Kurdistanê kem. Ew Kurdistana bi xîna şehîdan ta te avadan. Ew Kurdistana xelkê berhemê wê dixwar. Ew Kurdistana xelk li bin sîbera wê dirînişte xwar. Ew Kurdistana me hemî gavan canê xwe bo dikire qurban. Ew Kurdistana heta cilên jinên Kurdan bi rengê alayê wan. Ev roke wana ji me stand hemî mav. Ev roke hejarek yê nalêtin û yê bêjî ka maf û daxwaz. Mamo ev rispêdê xudanê kiriye hate ber dergehê mala me û gote me bi derkevin bi pêxas. Xudanê dikanê got lezê bike deynê bîne û bike xar. Xudanê karebê got tu dê mîniye bê ronahî li mal. Mamo ev e çi bi serê me hat. Her êkê dirbê xwe danî te me ji layekê dî ve. Ev kura hemî kuştin û avêtine kolanan. Ev zarûye hemî pîç kirin û derbeder kirin. Li şîna bêhna gul û rîhanan, bêhna xînê ya pête me û em yê bêhna xînê hildikêşîn. Ev e hîn çend dibê wîjdan bûn, hewa rehm bi halê me nedibir. Pêşmergey zarokên xwe razî dikir, Babo bivin ez dê sibahî zivrime mal. Zaroyên wî nedizanî babê wan dê bi giyanekê mirî hête mal. Heta nûke xîna babê min ya bi lewendiyê min ve û jê neçûye. Heta nûke termê şehîdên Kurdistana min yê li ber çavên min û ji bîra min neçûye. Heta nûke lehneka hezîn ya bûye hûzana min û li ser zimanê min neçûye. Ji vêrî di kombûna çavên xwe de ez hin di xerîbiya bavê xwe de dimirim. Me hin hêvî û daxwazî hebûn, belê tu ji hêvî û daxwaziyên min bi cih nehatin. Ez nevrînan li kê bikim, li qedera xwe bikim yan jî yên ez ro dibêjinê dest helatdir. Ez nefrînan li kê bikim, li wan bikim yê ku digotin em ên hikûmran yan jî li xwe bikim dema ez bûyme kurdperwer. Çi nema min nekirî, çi nema min negotî, çi hûzan neman min nevehandî, xelk û alem yêlkî ve û em kurdên hejar yêlkî ve, xelek gehiştine hîviyan û em jî hêjta yê mayne çaverê hîviyan, xelek ketine ser pêyan û hêjta em ê li ser çûkan, Xelkê birînê xwe derman kirin û hêjta em yên birîndar dibîn. Xelkê evînî kir û bi evîna xwe şad bûn. Hêjta em ên çaverê evîna xwe yê birîndar bîn. Xelk bi destqutanê gehiştine hêviyên xwe. Em yê lûmeyan dikeyn bi azadiya xwe. Mixabin û hezar caran mixabin hêjta taziya danaye li mala min evrokeyên dibêjin bîne deynê kareba min. Hêjta xîna babê min ya li sengerê we ve ma hîn şerm nakin evroke hîn dibirin mûçe û bûceyên fermanberên welatê min. Hêjta li qutabxanên we navên zarokên we ne pileyên êkê û yêtmeyên dumahiyê Ev heye cir'et û wêrekiya we. Keçên vî serdemê qurban newêrin di gel kurekê baxivin bi azadî. Dê welê ken heta kiç bihête kuştin û nemandî, kur newêrît bihête ser şaşeya televîzyonê û daxwaza heqê xwe biket. Hemî asayîş û mukafhe li ber dergehê mala wî rawestiyayne û bo desteserkirina wî diberhevin. Ew diazad in jinêk me li ser piştê bixurînin. Kurêt me kelamçe bikin û bibin û berze bikin. Ew di amade ne me ser jê bikin û biz azadî. Ew di amade ne me li nîva bajarî da bi helawîsin. Kerkûka min, min tu nefirotiye, wana tu firotî. Silêmaniya min, min tu nekiriye qurban, ew yên te dikene qurban. Hewlêra min, dilê xwe nehêle, em nahêlîn bikeviye destê dijminan. Dihoka min, tu ya xwe ragirî û dihê li te bû cihê konsêt û leşfiroşan. Zaxoka min, li şîna hemî roja hunermend bi dengê ava xwe bîrî bihên û stranekê bi welatî bêjin evroke ew yên kiçan tîrorist û nemerdan li welatê me dikene mêvan û 150 dolaran bo pilêta wan diben û demekê de sê heyvan Mûçeyê xawen pêdawîstiyekê taybet 150 hezar in. Mixabin, dê bêjim mixabin bi we, hîn neşên vî miletî bi rêve bibin. Ev car rabin bi lez û berz kursîkê bi cih bihêlin. Bihêlin êk bihêtin, çavê xwe li vî welatî biket. Babêt me yên şehîd bûn, xîna wan ber avê de neçîtin û daxwaza rizgarbûnê bû biket. Bihêlin pêşmergên ku zarokên wan ji birsan de dikene hewar, ew jî bi xwînpariyekê xweş û helal dê rabin. Evroke nema cihê we ser kursîka Kurdan, evro hîn sibahî em dê hîn jî tam kene êş û nalîna hejaran. Êş û nalîna hejaran. Wey sihet û quwetê te xweş bin hey jêre jin. Wallahi vê hikmetê hinde jî şerm ji xwe kir bo donûke donûke tehrîf van van axiftina da dihêlî tu da çît bes hikmeteke hinda bê are nîne tu çi bêjî xema çi nîne. Hikmeteke hind faşil, hind bê sîstem, hind bê rewişt, hind haşa bê exlaq haşa ewa bê hemî tişt. Erê wallah wallah Dest xweş, sihet û her quwetê hebî. te xweş xweş Yanî bi rastî em stranê xwe zî dibêjin bi istirê çavan e. Em çi bikin? Em ev xwedî ev welat in. Rast e. Em ev gel in. Allahu Ekber. Heyf û mexabin em naxwazin van stranê wisa roje be em stranê daha bi kêfxweşî bêjin. Bi rastî me kirine vê asta ye çavê me tim Dê bi bila istir dê bin bila wana û jî dayikê wekî Şêx Zayid kir ba me me hozan û û stran bejn û bala wa got ba ku hindî qencîl vî xelkî kir bila hosa ji xwe Maalesef. çêneke bo ku alem ku alem hozana bi halê xwe bêjî tu bi rezaleta xwe. Emrê wan nemînit hez ku ew hikmî dikin. Dest xweş. Bira rêz û silav bo we her hebin, her serkeftî bin, her berdewam bin. Ay ser çava Zor çava spas. Berzan sibê bernama min a wekî hunermend e heye eger karibin hûn lê bê eger xwişka keşa eger musaît bû karibe em wê zî beşdar bikin Kiça û eger zavan karibe. behsê te ye. Hêvîdarim tu bersivayî bidî. Ser Vezbokê yalnız ser Vezbokê ye. Em ê bi rêya Berza kek Berzan Saet bişînin çend e bira bername? Bijî saet çend e? Saet dê şevê ye dê Avrupa yanî ya. Tamam ez dê Facebooka wî bo te Facebooka te dê bo wî firêkem bila bibit hevalê te. Ez dişêm vî Tamam. tiştî bikem. Tamam? Belê tamam spas Rêz dikim. û silav bo dubare û Spas dikim. sêbare. Her hebin her serkeftî bin ser şoriş jî bo kakî vê bêjim kemil kem yan tu dê kemil key. Na na ama pêle pîviya min ve tu pêle pîviya min ve. Tamam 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 birayê min li Eger wê rê. wexta hebî Cemaetê li deqeyek wê rê. bidene min. Baş e Fermo rêz û kekê silav bo xak tuş. fermo. Kak Barzan Selamet bî. fermo fermo kek xak. بەڕێزی ئەمن دەڵێم یەک شت بکەین کە ئێستا ئەوەی کە کارتی دەنگدانی نییە بچی کارتی دەنگدانی خۆ نوێ کاتەوە یعنی بە قووەتەکی زۆر بەهێز بەشدار بیت لە هەڵبژاردن و دەنگی خۆ بدەین و دەنگی خۆ بدەینەوەی نوێ بەرکو بەرکو ئەو جارە لە سەتاسەد یەکەتی و پارتی فەنیش کەین جارێکە نێنەوە سەر ساحەی سیاسی وەک شەرمەزارن شەرمەزارتر بن ئەوجا لۆ لۆ هەموو خەڵکی بەدەر کەوی ئەوانە چ جۆرە حوکمڕانیەکیان کرد چۆن چۆن کوردیان شەرمەزار کرد وەک ئەو خەباتەی کردمان سەدەک خوێن و خەباتماندا بزانین لۆ کێماندا ئەوانەش چۆن حوکمیان کردین. بەڕاستی بەڕاستی حەق وەیە ئەمە هەر هەموو بە یەک دەنگ هەر لە ئێستاوە خۆمان حازر کەین بچین کارتی دەنگدان نوێ بکەینەوە ئەوانەی کە نوێیان نەکردتەوە و بە جورئەتەکی زۆرەوە بەشداری لە هەڵبژاردن بکەین و بچین دەنگی خۆ بدەین. Carekî dî lê negereyîn. Lê negereyîn ew ew Kak xak pirsiyarekê bikem kak xak. Belê. Ew ê karta bayometriya sala 2018 hebît hilbijartinê 2018. Yani divê tu nîkete ve karteka dî werbigirît bo ya bayometrî؟ ئەوەی 2018 ئەو کارتی ڕسمی وی پێوە بی کێشەی نییە بەس ئەوی قەدیم بی ڕسمی پێوە نەبی لازمە بچی نوێ بکاتەوە بایۆمەتری بکە ڕسمی وی تێوە بی. بەلێ بەلێ gelek جوانە ئەو gelek xweş pê zanîn bû çunkî rastî ev geleka dihokê telefona min kirin min gotê wellahî ez nizanim hîn li dihokê hîn şên dihokê pisyar bikin ca ew bû min wekî melûmeyekê bû ez dê sivahî bêjme wana û bi rastî jî ev vişnîka min zanî ku divêtin kata biyometrî jî rismê wan pê ve bî. ئەجا ئەگەر کارتێ وی ڕسمی پێوە بی ئەوە نوێیە و هیچ کێشەی نییە بەس ئەگەر ڕسمی وی پێوە نەبی دەبی بچی بایۆمەتری بکە بە شێوەی کۆمپیوتەری ڕسمی وی بێختەسە کارتەکەی. بەلێ بەلێ زۆر جوانە بلا دەست خۆش کەکی خۆت سوپاس و ڕێز بۆ ئەوە سەلامەت هەمیە. بی یاخوا جا زۆر خۆشحاڵ بووم ئەمن دادەبەزم لەگەرتان دەستی ئەو خوشکەش خۆش بی بەڕاستی پەخشانەکی زۆر زۆر جوانی خیند دەستی خۆش بی من دادەبەزم برا. بلا برای بەڕێز کەکێ ساڵح تە گوتنێک هەیە بۆ مە بکی فەرموو. نا شخە مگو ez xatir ji we bixwazim bi rastî ez pir pir kêfxweş bûm em dixwazin hûn tifaqekî xweş di nava vî gelê de çêkin miletê Kurd nêzê hev bînin em hêvî dikin gava yek rexnekî li hev û dûzî bikin em bi gotinê giran heşa namûs û şerefa xwe em ji xwe şeref û namûsa me kete destê dijmin em jî şeref û namûsa xwe em êrişê şeref û namûsê miletê Kurd nekin em xwedî li hev derkevin em em jî bibe xwedî welat heviya dixwazim ji wê û spasiyê we dikim û şeva bûnê xweş Bela şev baş silav û rêz kekî ji bo Salih tu gelek xêr hatî ser serê min. ser serê min ser çavê min Sewa ser çavê dem min baş Salih. Bela xêr hatî ser kekê çavê rêvingê delal tu xêr hatî rêving ser çava ez ê te ribع ribع rojê ceza kem ne wê wekî Zagrosê hema qet heratim. ایولا کاک سلام ریوین و علیکم زاخو جماعت همی بخیر هات سر چاوا عزیزی برا ممنون جان Gelek قربان xêr شما hatî. سلام Rêving علیکم te çi heye bo me bêjî rêving. خالکی وی تنێ ez dibêjim partîbûn û êketîbûn şermizarî û fezahet û hetikberiye çi dîne her Bo kesekî bo pîçek bo Partî û êketiyê çima yer gel miletî nekirî? Partî û êketiyê çima yer gel van zilim lêkiriya nekirî? Bêje Partî û cemaetê bila êketî telaxol bila telaxol serê Mesûdî dem bêjê. بابا هم هم سر خو تلاخول سر دفنایی بدم سر دفنا مسعود بارزانی بدم بلکم همه بنای تانگ بید بمری تو بالایش کرده همیا وبی İnşallah inşallah. خالکی وی هر کسی که پیچه که شرمش خوب کرد و شرمش وضع خوب کرد و شرمش گنجت خوب کرد و شرمش پیرژن و پیرمرت خوب کرد والله یک جارب تنجی تبلا خوب و پارتی و اکتیت حبرین نهلینم هر وایە. کسی که بدنه که بدنه بلا بدنه بس پارتی و اکتی هتک بری و فضحته چونکی اوه 32 ساله یه ملتی برسید کن یه ملتی هجار کن یه ملتی در بدر کن چه مایه بسر ملت کرد نهینایی باشه از بخو خالکی بی بگو يعني حكمته حكمته مسعود بارزاني تصني يا يا وان دزو گندالا دیگه به دنگ دارد من و موچت منم باشه چه جاره کدی ابشم بجم چهار سال دیجی بله ورم یار یا شرف هم بکن یار یا ژیان هم بکن یار یا گنجت مبکن یار یا پیرژن و پیرمرد مبکن ورن چهار سال دیجی کاره بش مبدزن چهار سال دیجی نفتا مبدزن چهار سال دیجی بلا از هر رو بره مل هی سرت هی وا بیتو دزه هی وا جاره که هم 200 هزار بدن هم 300 هزار بدن پیرژن و پیرمره که او جی با حبکو درمانا بیدشته نهاتی یه دنگ گیرین دو جا هم دی دنگ گیری داینه دینه و هشتا دین دارجی جو چهار چهار سال دی از بیشم بری ورم في ظلم في تحدي خر المبكن والجنجر المبكن که هر بری خود که کیوی هر شرط بلا احصائي که بکن که چند کچ بوینه غیره کچ سبب مال بردن و طالبانی بوچی گلک دی بیشم بوچی سبب او اما هکه گنج نمونه کردستان خال کیوی گنج بوچی نامینه کردستان اما نه هر سبب مال بارزان و طالبانی اکسپایر و دیکتاتورم بله ما نه والله. هرش بروان ترافن ما نه هرش بێکاریە ترافن ما نه هرش بێمعیزیە ترافن بله والله 100% وصانه. ئێوێژا هەر کەسێکی پیچێکی شەرمش شەرەف و نامیس و عیال و زاروک و پیرەژن و پیرەمێرت خۆ بکات واللهی. Wallahi dê nefret û dê ne'leta li mala Barzan û Talebanî ket wextê ev milet ewsa rezîl û riswa kirî. Û dê bêjin belê divêt em vana beyne berdem dadgeha gel bixişînîn ser piştê ne bes hema vê hilbijartinê bişkînîn. Ne divêt hema bixişînîn ser piştê jî bixişînîn û nemîne di ser hikmiyê û hema navê wan nemîn, navê binemala Barzan û Talebanî nehêlîn. Û dê ji guhdara bim û dê ji guhdara bim bila kekê karwan tu jî bi xêr hatî. Bila ser çava kekê rêvên destxweşiyê li te dikem û spas û rêz ji bo gotinê te û piştevaniya te û hêvî dikem hevalê te rêzdar tila xwe şaşê bidin. Zekê ev e tu zanî çend ev e dibîte nêzîkî du saet û nîva me layfê vekirî hêşta hewe nekirî ne 200,000 mala hewe. Dê hema em hemî pêk ve hema em hemî pêk ve dê tila xwe şaşê den du deqîqa. Ema du deqîqa em çi şola nakeyn dê hema bes tila xwe şaşê den vê gavê dê bine 200,000. Wallah we bille we tille di aktîfê jora me bo şeveka dî jî bi quwet kevît. Yani ev şeve ço me vîdyo xwe kir me babetê xwe birêvebir bes bo şeveka dî divêtin em tila xwe lê bideyn û pêk ve piştevan bîn û du deqîqa em bikeyne 200,000 û piştî hingê jî eger hewe nekir jî ne min kêşe ye bes pîçekê hin jî xwe pevê dî bikin pîçekê xwe pîçekê tila xwe pasînin telefonê bîne ser destê xwe û hema bîte tik tika hewe wekî dar kokey wallahi tik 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 ser saliyê lê den. A vê gavê dibine 200,000. Wallah ve bille ez çimet hindek cara mirov wextê çîte TikTokî da dê çê te hendî tu çûye ser ew diyekê lifekî hema tila te vêket bê ku tu bizanî diçî du misrode ne hindeka tamataya bi ser û çavê xwe vekirî hindeka vêja tamatê û şnîka qehwê pêwerken wekî xwe zilxurtê lê tê nav çava di berê xwe de 7000 mirovê jor be. Wa raçû neferim babo û Kurd Kurdin Kurd ha. Baş e were tu şnîka tu daxwaza mafê hin vî xelkî bikey tu daxwaza aqilbûna wa bikey tu daxwaza maaşê wa bikey doktor û dermanê tu wa bikey jiyana wa bikey mesela dê 300 kesê di jora te da an dê gelek gelek dê jora me ya boyê 850 kes an 900 kes çi cara xwe li hezarê jî nedaye bes em li vê çendê naxwazîn yani em naxwazîn hindek bêne di vê dirkê da û pizara kesa bîn ne di vê dirkê da bes gotinê me êk sadê jî mifayê wî wernegirîtin. Lewma me divêtin ev kesê 200 kes 300 kesê têne jorê da wekî qidwe wekî kadir bikevne nav komalgehê da komalgehê hişyar ken komalgehê şaraza ken û mafê komalgehê nîşa biden ka çi baş e û çi xirab e. Û ev dê bû me xwe bîte cihê dilxweşiyê û armanca me ev ye. Armanca me van layfa hişyarkirina milletî ye. Armanca me van layfa xwastina mafê milletî ye. Ji ber vê çendê jî em dê spêdê heta êvarî kar keyn û em bo rêjeya mirova kar nakeyn û em bo like û komenta kar nakeyn û em bo hindê kar nakeyn ku êk bêşte min dest xweş nexê destê min nexweş bin were te çi rexne heye li min bigire. Were te çi rexne heye li min bigire eger ez mirovekî xirab bim da ku ez biçêm xwe serrast kem. Bija çavê hewe maçî dikem pîçekê jî xwe pasînin tila xwe li şaşê bidem pêk ve. Tila xwe li şaşê bidem vê gavê dê bine 200,000 hema du deqîqa em dê bêhna xwe vekeyn em dê tila xwe li şaşê deyn pêk ve û dê berê xwe deyne vî reqemî ku ê 14,000 yê may 14,000 wallahi vê gavê pêk ve kanê ejdeharî hewe bikem yekî deqe. Vê gavê ejdeharî hewe kem her çend heke ez bikem dê şaşe recifît. Ew xwe bo me xirab e bo layfî bes ba hema ji dikem bilanê. Vêca xwişk û birayên ezîz werin da pêk ve keyne 200,000 û da em bişên aktîvê jora xwe her çend divêt bibine 300 ne 200 bes ba evroke prasî jî hevala kêşe û arêşa vebûna mişkîla vebûna yanî prasî jî em şiyayn yani hema neşiyayn kêşet xwe hel keyn yani wallah we billa we tilla ev Kurdên yên ku hindekê teyn nav çalakvanin nav yani wallah we billa we tilla kêmatiyeka geleka mezin e demê mirov temaşa bikete van hest û hizr û bîra û berê xwe bide Xwedê wekîle bes 8000 man 7000 man heft erê wallah 7000 man bes Xwedê wekîle Xwedê wekîle hindeka aqlê yê biçûkekî jî ne dê sibahî Mesûd ê te qedişê tu zanî qediş kî ve ye? Tu ê ku rêva bibin. Vêca heke tu bêjî min qediş kî ve ye. Min min Kurdistan xir salêt heştêya da kevir kevir ber ber yê bezandî û yê dê sibahî mesajê de qedişê tu zanî qediş kî ve ye. Ev axifne tu dibêjî min. Erê wallah we billa we tilla. Dê birayên berêz tila xwe şaşê biden hê vê gavê teqrîben 2000 hema nêzîkî 2000 aman wallahî. Ha. Tila xwe şaşê biden bab û bira xwe zîreken erê xwedê xwe zîreken havîn havîn berwarî havîna mamê xwe. Erê xwedê xwe zîreken û bikene 200 000 û piştî 200 jî he dîsa nerawestin bibine 300 sibayê hema fole xwedê ew dê me. Serdoy bîne dê kete milyone. Ka serdoy ji kî ve bînim? Dê ka serdoy gazî ken. Ehla berwarî xalkî. Erê wala ehla berwarî. Ehla berwarî xalek yan. Serçava gelle bi xêr hatin hîn hemî. Çavê hewa maçî dikem. Oo bana 202. Bêt berê xwe bidene. Berê xwe bidene çend afsanahî heye heman mirov du sê deqîqeka kekê hawar doskî. Tu bi xêr hatî serçava kekê hawar. Ew kî bû daxwaza maykê dikir? Ew kî bû daxwaza maykê dikir? Ka bêjine min. Ziyad, Ziyad Berraqî, wala ez bêjim Ziyad Berraqî ez te nanyasim, nizanim tu careka dî hatiye an ne. Kekê Ziyad çavê te maçî dikem, tu gelek xêr hatî. Kekê Ziyad te çi heye bo me bêjî birayê berêz? Selamu aleykum. Carê. Ser çava hatî. Ser serê. Live hewa tewere an hema em hema qise bikin hema axiftinê bikin. Ewilî dengê te gelekî kêm e xal. Xwedê wekîle dengê te def min gelekî Bêjim kêm e. bêjim live hewa te tewerek Ê. destnîşan dest tewerek destnîşan kiriye an hema em Xwedê erê wala me tewerekî destnîşan kirî me got divêtin em gencê xwe hişyar kein û biçin kartê xwe yê biyometrî werbigirin da ku em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û vê carê biçên guhorîna bikin. Tu çi dibêjî bo vî babetî? Xwedê ma Xwedê gewre ye êk. Em yani eva 33 sala hukmranî seqet e. Yani Tu nizanim. tirse? Eva 33 sala hukmranî seqet dikin. Hukmranî xir Erê seqet wala, e. weye. Em nizanin deng kê bidin. Partî, AKT, Newey Nûê, Komal, Goran yani yani ew Ne vê partî carê, AKT, vê carê partî kekê ziyad, kekê ziyad, vê em dê carê em em bêt dê em dê bêt xwe dengê xwe xir bidêne êk. Yani min Eh. bide me êk tu ji bide êkî dî ew sana bid. Min bêjme tu. Bes Vê dê carê bêt em em pêk êk ve êk kekê destnîşan kin ziyad. êkî baş. Em dê vê carê pêk ve dengê xwe deyne Şaswar Ebdulwahid. Em dê vê carê pêk ve dengê xwe deyne Newey Nûê. û em dê a vî şêwazeyê şên guhorî nakein. Çunkî yekemîn yekemîn hizba miariza ilmanî Newey Nûê ye sahê dî kesê dî nîne. Ku tu bêjî meselen em biçin dengê xwe bideynê û em dê şên guhorî nekein. Kesê dî nîne ji wan zêdetir. Lama jî me biryara day ku em pêk ve berê xelkî bideyne hindê û biçine ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bidene Newey Nûê. Fermo. Baş. Eva kak Rêvîng û kak Barzanî jî danît. Min gel wan berdewam bûm teqrîben heyvek pitir jî bû. Yani Belê. min bi xwe yani wek bijî Cumhuriyet şasiwarî me û bi xwe teqrîben çar pênc carî çûme rêwrismî wî gel wî bi xwe axtin gel wî kiriye. Min bêjim şasiwar yani bila ev carê jî ew taqî keyne û yani carbiyekî bikeyn. Bes em tenê min çê nabit. Yani em bi xwe xir bidêne şasiwar dengê xwe. Ew wisa min pêşbînê min e. Destê Ekîd te ekîd xweş bin mam ziyad. Pêşbîniya te sada sada ya dirist e. Xwe bikene êk hemî pêk ve dengê xwe bidene velivînewey newey nûê ku serokê wê Şasiwar Ebdulwahid e ku di xema vî miletî de ye û piştevanê feqîr û jara ye. Çavê te maçî dikin ku hizira te a dirist e û destê te xweş bin. Ser serê min. û min qise kir dijê axirî eva berî du sê roja min li storiya Facebookê xwe dana. Min got koyle û coş û xwefiroş min silavek bo wan hinar. Silavek bo wan hinar û min serî wan jî nûsî koyleyê coşê êketî û partî. Baş e. Mukafiha xwe hate be dergehê min mukafiha. û min ber mobaylê min send û ev tiştê reşe kir. Baş ma min axaftinekî xelet kiriye. Te çi got? Ka nibêje ve? Na na Min te got xelatî nekî. Bele. Min got min silavek nar bo koyle û caş û xwefiroşên Partiyê û Yekêtî. Mukafeha te be dergê min mukafeha û mobayîlê ji min send û vê storî jî reş kir. Û ev e hukimraniya seqet, ser hukimraniyekî seqet. Rast e. Ne walayê te çi axiftin seqet negotî ne te heqîqeta wa ya gotî bes ew dijî heqîqetê ne rastî. Belê. Bira gelek spas û hîwayê serkeftin û înşallah ev hukimraniya seqet namînît û yekî baş dihêt hîwayê serkeftin bo hewayê xir xwazim. Şoreşa ser milê we genca. Destê we xweş bin û berdewam bin bi piştevaniyê. Belê erê wela Xwedê wekîle divêtin em gencê xwe hişyar keyn û gencê xwe beyne ser sindoqa dengdanê û dengê xwe dene kê denê bes ne dene partî û yekêtî. Û eve divîte egerê serkeftina me vê carê û er gaveka partî û yekêtî nederketin wella we bille we tille. Jiyana Kurda li Başûrê Kurdistanê 100% dê xweş bît. 100% dê xweş bît. Reyan King, Rêvik Reyan King kî ye xal? Quran naniyasim xal kî. Ev çend cara êk nivêsa yanî maykê bêca ma ez çi lê bikem. Bîne xal bîne bîne. Bîne xwarzê elvêre xwarzê te elvêre bila bêtin da feqîrê ew jî ya dilê xwe bêjît. Lê bila bêjit bila bêt ka were Reyan ka were Reyan King. Belkî mirovekê baş jî bît ma em çi zanîn. Kekê Reyan tu bi xêr hatî serçava. Reyan bi xêr hatî. Sax bê bira baş im selamet im. Serçava hatî bi xêr û selamet. Xwedê bira tu zanî em de çi bêjîn. Em de bêne ve 33 sal e 32 e çend e. Ema me nexweşiya birî ma ne? Me nexweşiya birî. Hema bila ev 4 sal e jî dê sehkeyî nevî heke ev camêr e jî nexweşî da me yê tu 4 sal in gele lî ne 32 ne wane? Erê Xwedê we ye. Xwedê rast bêjî. Hema hema ev jî dê bi xwe sehkeyî nevî bira ev van 4 sal e û bes me ev hebû bi xwe dê min tiştekî dî nebû. Hem dê xwe ceribîne. Dê bi xwe ceribîne sehkê. Dê bi xwe ceribîne bira. Ka dê çi lê? Ya Tirkî ve Wellahî rast e gotina te bi Xwedê wekîle 100% ez ê gel gotina te. Û bi Xwedê Xwedê wekîle bira em jî dê xwe em sehkeyî ne van 4 sala ma bila 4 sal emrê me xir çû bi nexweşî. Dê Ne ne sehkeyî ne van 4 sala jî. 4 sal jî Xwedê wekîle şaswar bête ser hikmî. Xwedê wekîle sala ewilî yê baş nebîtin dê wî ser hikmî rake. Xwedê. Erê Baş erê Xwedê bira manê me me divêt her bi xwe bedil ken bînin û biben wekî hemî dewleta 4 sala 8 sala li Nesêgê li Emrîke vê gavkê heta 8 sala zêdetir nîne xilas 4 sal û 4 salê dîtin. Yani hem hem jî bi xwe bedil ken ma xwe ne her ew er her ew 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 nexwe şayî Firewnî lê hatin. Erê walla walla we billa we tilla evana mala me xirab kir eva jiyana me hemî têk da eva emrê me xusaretî bir evana exlaq bo kurdayetiyê nehêla eva hestê netewî serê me da nehêla evana jiyana me hemî pêk ve têk da walla we billa we tilla evê tenê çi dijminê miletê Kurd neşiyayne wê xiyanetê li miletê Kurd ken bi taybet van 32 sala ewa va 32 salê partî û mala Barzan yekîtî û mala Taleban me kirî walla we billa we tilla. Xwedê bira bedil biban baş bûn yani rastî ama bila ew jî biçin bes hemanê xilas bira manê ewana têra xwe kir min girtî evdiyê xwe bi xwe kir yani qîtê xwe dana serek xilas herin bira me hîn nevên tebdîlekê dikeyn. Ekîd ekîd û dikeyn jî û wellahî dê vê dikirine jî da serkevin jî. û çavê te maçî dikem û gotinê te û axiftinê te. Gelek xêr hatî. Ezîzê xwe ser serim çavê te maçî dikem Bila ser serê min ser çavê min. Kekê pira delal fermo kekê pira delal tu bi xêr hatî. Silav û rêz. Silav û rêz ser çavê min. Xalê kî bî tu çawan ê tu baş ê bira. Wallah ez gelekî baş im hema tu baş bî bi mal û eyal ve xwîşk û bira ve çavê te maçî dikem. Ezîzê xalê kî bî. Xalê kî bî manê hema hero hero birinc jî nexweş e mirov hero birincê. Erê wallah Xwedê we ye. Xwedê rast e. Manê vêt em bedil ma eve 32 sal em ê birincê dixwin carê em ê vê carê kin sava kin teşrî belkî xweştir be. Erê Xwedê. Ê tu zanî yekî çi gote min telefona min kir Xwedê wekîle ji Brîtanya hevalekî min e ew jî gelek cara tê te layfê de. Gote min tu zanî çi bêje min gotê ê gotî gotî hema mirov 32 sala mirovî jinek hebît. Xwedê eyalî nede te wê jinkê. Piştî 32 sala mirov hema dê pişte wê jinkê babo xwe ya me efî ke ez ê bi xwe jinkeka dînim. Belkî Xwedê Wallah. zurriyetekê bide te min. Rast bêj, rast bêj. Zamanê hema Xwedê babetê me ev e bî. Her ro birinc nexweş e. Heke Xwedê hez kir tu pêşnaha Xwedê em dê vê carê kin teşrîk ka jî dê çi lê mesela. Teşrîbeka vêca goştê yê zendê ser goştê parasya ser û vêca di pîçeka birincê jî bi ser werkekî da bîte dilêmî û dê dikevîne ser inşallah. İnşallah Xwedê vî miletî ji bin vê zulmê derbêxît û inşallah Xwedê vî miletî xilas ket û inşallah em hemî pêk ve jî harîkar bîn xelkê xwe bi firêkeyne ser sindoqa dengdanê vê carê. Yani tu zanî li sala 2021 li dehî heyva deh 2021 demê perlemanê Iraqê hilbijartinê perlemanê Iraqê rastî meşiya yani em wel xelkî bikin ku xelk neşîte ser sindoqên dengdanê. Belê em vî karî de ser nekevtîn. Boçî? Çünkü partî jî harî me kir. Yani sekê siyaseta wana partî jî harî me kir ku xelk neşte ser sindoqên dengdanê. Bes pişt ra partî çi kir? Ser endamê xwe ferz kir vê bêne hilbijartina. Lewma dehî heyva deh sala 2021 bo perlemanê Iraqê partî bi kêmtirîn deng pitirtirîn kursî kînan. û ev e xeletiyeka me bû. Bes vê carê me ew xeletiye nekir û em dubare nakeyne ve. Me vê carê hewl da ku em berê xelkî bideyne ser sindoqa dengdanê û xelk biçîte ser sindoqa dengdanê dengê xwe nedete partî û yekêtî. Û em heta vê gavê jî yê vî karî da ser keftîn. Wekî min melumat ji komisyona hilbijartinê Iraqê wergirtîn û min telefon bo wan kir min gotê ku rêjeya vê carê dê çawa bît gote min dê du cara kêmatî dê du cara ji temetiya berî kê bît ya 2008 bît. Rêjeya heta vê gavê taban û me gelek daxwaz jî kir û maweyê wergirtina kartê biyometrî jî zêde bikin ser daxwaza me jî heyveka dî jî zêde kir. Û ev heyve jî deha hezar gencêt me yê çend kartê xwe biyometrî werdigirin û vê gavê rêjeya sê beramber e. Yani ez gelekî bawerim rêjeya mişarekê hilbijartinê vê carê da ku çimkî me ya gotiye vê carê dikeyne tolvekirin dê bîte 75 sadê jî heta 80 sadê jî xelk dê vê carê mişarekêt hilbijartinê û dengdanê daket. Û ev e xwe dê bîte egerê şikestina binemala Barzanî û Talebanî. Yani takê ser hindê re ku komisyona hilbijartina ya destê binemala Barzanî û Talebanî dabûn û ser hindê re jî neşiyan rêjeya şemiya pitir denga bînin. Belê meşiya xelkekî zêdeş vê desalatê vekeyn. Bes vê carê anehiya Xwedê û harîkariya hewe hemiya em dê berêvî xelkî deyne ser sindoqa dengdanê û bêjînê dengê xwe bidene kê bidene bes nedene van her du binemaleyên xaîn. Ev kesekê rêving segê navê wî nizabû xewa min nayê. Tu Xwedê ke ye ev axiftin e, tu Xwedê ke ye ev nav e, tu Xwedê ke ye ne kêmatiye te ev nave dana ser xwe, tu Xwedê kêmatî nîne bo min heke ez te bînme ser maykê. Bija Na, Ezîz xaltî bîne zanî hindek cara nayînim xale. Wallah ez nayînim. Wallah we billah we tillah ev ne nav e, ev ne exlaq e, ev ne rewişt e. Te zanî wallah we billah we tillah niza xewa min bo nayê. حقیقیه نویریتم بر هنده A? Çawa? Alê kîvî. بوتا حقیقتایی به می نبید نوی خوش کرو که بر Alê kîvî. Navê xwe aşkera ket birayê delal. Hey min çavê te xariyo ma navê te pira delal e. Xalê kîvî. Bes ma nav navê te xweştir hene. Ma yani bi rastî jî divêtin mirov ma navê Kurdîş yokey. Ma navê Kurdîş yokey navê wî ye. Nexêr bes navê wî navekî xweş jî bixwe danay. Cihê rêzê ye bira. Yani bes tu xwe dike ez nizanim boçî xewa min ayet û navê min bît. Yani çawa gazî te bike? Çawa? Xalê Wallah xewa min hatê Xalê çawa xewa min ayet? Bu bu Ew danay me ser maykê. Xalê Kîrî. Belê. Ka bes ey bîne ew bîne carê em daim bêjinê ka çi nave li ser de bes bîne heger axiftina zêde bikin ez ê bersiv bidim. Manê hema bi Kurdê manê tu bizanîtin. Aşiqe xal. Eh aşiqe Xwedê bila bixwin. Xwedê aşiq nehate vê dirkê. Rê me aşiqekê heye ya ben dikavê ha. Xwedê zanît ez behsê îtiyam Xwedê dikenît. Erê wala vêca birayê beriz em dê diwerin tila xwe dîsa jî careka dî şaşê bidem babo bira. Tila xwe li şaşê bidin çavê min. Careka dî tila xwe li şaşê bidin. Min jî te negotiye min sirota piçek ez evê dîma. Xwedê kuro Xwedê wekîle min tu yê ji bîr kirî karwanê delal. Navê te karwan e kara da sekemê. Kerem ke qusîriya min efî ke çavê te maçî dikem bavê min. Fermo fermo. Do çi bê me te heko kobrayê gotî savarê Xweda savarê jî nokim basin de gele dilê min çî tê. Ma dê çi bê me te Xweda mo hetî çû derve 33 sal yani ev tê ev çî tayoliyê tayoliyê çî de nabiyê dê. Ma dê çi bêjî. Hema ya tapo kiriye ev e. Yani tu zanî min Xalkî vî efû tê pakfî xalkî vî pirsyarekê. Belê. Tu bi Xwedê te çend sala te xizmeta ez ez ê kesê nabêjim. Bab û bapîra nabêjim kes te çend sala xizmet kiriye. Welê kirî ma heke mirovê kurdperwer bîtin ma di ber çi wel parçediyê di kurd. Xalkî vî pirsyarekê xalkî vî. Belê kerem ke. Tu bi Xwedê te çend sala çol û çiyayê kor û çiyayê siyar û pîndara û. Rastê rêvin her du pêk ve taxvin ez nizanim tu çi dibêjin. Kekê karwan ka mayka xwe bigire rêvingî Mam kî vê ew ew xetê karwanê gelekî zeyîf e dengî wî qet edbî çi têt bila ew carê heta şebeka xwe çêke. Dê bila rêvin kanê rastê bila karwan bavî. Kekê karwan kerem ke kekê karwan. Tila xwe berdewam li şaşê bidem babê min birayê min. Dê çi bê me te bo me kî vê. Me me wel poç her te porçê dijiyet Kurdistanê kirî dilê o jî me ji Kurdîniyê rast kirî. Çunku hindî em têniya ser televizyon û erdo mûçe û bûçe û tiştê waso me het ku Kurdîniyê jî bir. Vo wel me kir me Kurdînî bû sê porçê dijî neylo yanî divêt biçin me col tê de nema. Heke xwe fikirêt xwe bikin sehkena porçediyet Kurdistanê jî û ew jî berpêt xwe kirin yanî Kurdînê hemû pêş çûbet hemiyo reş bû. Rast e. Berî çend sal ez gel êkî tixtin Kurdê Bakur bû gotî gotî me her ço bîtin ji dev xwe çêtir e gotî dev me kehreba heye Erdogan kehrebê de te me ez deng xwe her dem Erdogan. Ev tişta heke mirovê li Ewropa mirov Ewropa hemî tişta dibînîtin yanî bes e. Heke heke em welat perwer bîn jî heke me elemê Kurdî jî vêt em dengê xwe nadayîn û heke em tê bikehîn. Û ew bêma şeva hemiyo xweş gele memnûn we me cildo me jî ba xwe. Spas û rêz destê te xweş bin rêvingê delal pisyara te çi bû? Xalkî wî te çend sal li çûl û çiyayê siyar û spîndara û û menteqê berwariya û dostiya te xizmet kiriye? Çend sal e? Pêşmergehatî û bo Kurdîniyê? Xwedê 12 salan. 12 sal e. Yani Tu bi Qur'an ez ê tiştekî bêjim te. Ez ê tiştekî bêjim te bo 128 nefer re dibêjim. Tu bi Xwedê mane şerme arînekê hefazakirî sibayî bêt hikmî li te biket. Belê wala. Manê ez be hindê ve qebûl Hêza nakim. mêşka mêşka devî de pap Xwedê eyb û şermizariye. Yê sîh sal û 40 sal heyn arîn sibayî sibayî hema şin nîça vitiyê vebîn mêşka ji devî îne der bes ya zanî bêjît babû û yê dane se kursîkê sibayî bêt hikmî li êkî bike sîh sala bes şûlayî tiveng bît û bi çûl û çiya vebît. Mane şermizariye. Mane Yani ez fezahete bêjme te êkê wekî belê. Rêving ez bêjme te 12 sala min pêşmergatiya bi tivengê kirî ha. Yani eger xizmeta min Xwedê wekîle 34 sala min xizmeta heye. Erê Êdê wala. baş e tu bi Xwedê tu bi Xwedê xalkî bî. Yani Belê. şerm û heya cinî ne êkê wekî arînî û hevrike bê se kursikê birin te xwar û hikmê tu wî bixwin û ji êkê wekî te yê berêz û yê xizmet dîtî û wekî bav û bapîrê me hemiya û birayê me vit mezin û vija vija destê xwe jî singê xwe bidin û xwe bo biçemînin ji mala şerm û fezehet. Rêzavê Uştîka jî rêving Uştîka jî êkê wekî Nizar Pêcanî bêjîtin ez kîvî û berevanî difiroşim Elî Teterî bidene min yani Elî Ewnî bidene min. Ê tu bi Xwedê ma Elî Ewnî mirov e. Tu bi wijdana xwe Elî Ewnî mirov e. Ne ne Ev e ma sê tu çar Xwedê roje ye xwe ev e kêrî. gotina zalaman e ev e gotina çalakvanekî ev e. Me bi Xwedê çi çalakvan van gotina nabêjin. Çimkî Elî Ewnî em ê bînîn şûlawî kes pêk wî bes yê haşa haşayê mirovê digulê yê tu rewî tu û yê yê direwa diket bû partî û ez nizanim ewî çi divêtin bes rewîn tenê û direw. Çi didîne? Yê gotina Şaswarî dikete direw, yê Cemal Koçerî dikete direw, haşayê ka Kîvî dikete direw. Baş e bê exlaq, nê te çi fite nîne. Tu bes şûla te direw e, şûla te hîzatî ye, şûla te ew e tu yê tê bo Mesûd Barzanî direwa dikey û diziyê wî û gendeliyê wî pinî dikey. Yani Elî Ewnî eslen naçî bî nav rêzê mirova bî tivê divê gavê govekê ba govekê ve ba nav çêla da ba. Dê ba çeran ba car car şîr jî jê nayê din fayde tu jî danîne. Heke beng pavêne nav çêla da. Ne mirovekê bê exlaqa Elî Ewnî eslen ne mirov e. Eslen çi şikilê mirov e xul ser û çavê wî nîne. Ew mirovê rê reşê şermizarê direwînê partî û ê partî û mala Barzan û Talebanî ye ew. Rast e. Xwedê wekîle Elî Ewnî û ev emsalê Elî wekî Elî Ewnî bi rastî jî yanî neşhe jî hindê ne ku mirov xwe wana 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 silav jî ker. Walla we billa we talla neşhe jî hindê ne ha. Xwedê wekîle neşhe jî hindê ne tu biçiye ber wan beye ber pazî jî. Ca ma ev e dîmahîka binemala Barzanî û Talebanî ye. Yani wextê mirov bêtin temaşa bikete dewletekî an welatekî an miletekî wextê şikestinê tînin a ev rengê mirova diyar dibin nav da. A ev rengê xwêrî û serseriyat nav da diyar dibin. Lewma jî wextê em bêyîn û temaşa bikeyne vî miletê hinde zehmet dîtî û vî miletê hinde ma ema tu ne were bêje. Yani tu were berê xwe bidê Vê gavê, vê gavê yanî ji bilî heker min destê xwe bi xwe şolek kiribîtin û min parek hebît an min xaniyek hebît an min tiştek hebît ew ji bilî hindê ew ev e ne ku heqê min negihiştiye min ev e tişteke min û eyalê xwe bi xwe ya şol kirî me tiştekî heye bes çêdibît vê gavê ez çime Kurdistanê min xaniyek nebît dihoka ku ez jê dayîk bûyim. Ew dihoka min xwîna xwe rêtiye ser wê axa wê. Çêdibît min xanî nebît, çêdibît min miaşek nebît, çêdibît min xizmetek nebît, çêdibît jiyana min hemî ço bêyî ku bêyî ku ev serwet û samanê Kurdistanê hemî hate dizîn û talankirin yê wekî min bi deha hezaran e te zaniyane û yê ji qehra mirîn. Yanî bawer bike heker ez vê gavê Ta vê gavê ez heger ez Ewropa nebame, eger ez Ewropa nebame û ev çavdêriya meselen ya min bi xwe jî li min bi xwe dikem û mala min li min diket û evan dixtora û van dermana û vexwarin û vexwarinê berfireh û paqij û bijîn û sehî nebane û ez xudanê vê kar û xebatê wekî xireka wellahî we billahî berî deh sala da êşa dilî min girît an da celtek xwe li min det an jî nikeşmêj ez mir bûm. Û ne ez deha hezar jî kes wekî min yê çoyn û yê mirî bi qehr û kulê van bêqîmeta. Eybeka mezin e lazim e. Yanî boçî vê gavê yanî vê gavê tu were berê xwe bidê bawer bike ez yê bêsifkî me. Gundê me mezinê texekê layekî doskiyan e û dayê şemiya meztir jî, şemiya pitir jî. Belê tu berê xwe bidê. Walla we billa we tilla yek mirov û gelek eşîretê ve û mirovkanê ve û filan û bêvanê jî ve digirêdayne. Bi Xwedê û bi Quran yek mirovê min, yek kes û karê min, yek birayê min, yek xwîşka min, yek pismamê min, yek kes û karê min negotiye min kî vî tu bo çê vî şolî dikey. Hindiyekî li gel min axiftî destxweşiyê li min kirî û ya gotî wellahî we billehî we tillehî eva tu dikey tu vê gavê ew pêşmergatiya sala 81ê te dikir heta sala 92 wella we bille we tille ha vê gavê ji wê pêşmergatiyê pîroztir e. Walla ferqa vê pêşmergatiyê wê pêşmergatiyê nîne. Û ne ya min bi tenê ya hewe hemiya. Û lema jî divêtin em vî karî hemiyê pêşçav wergirîn. Divêtin vê gavê êkê yanî ez bo hewe mînakekê bêjim hîvî dikem hevalan tila xwe li şaşê biden bê zehmet. Tila xwe li şaşê biden. Çunkî bi rastî jî eger tu berê xwe bideyê min mamek hebû min çîroka mamê xwe ya gotî carekê di layfê xwe de. Xwedê wekîle, Xwedê wekîle, şoreşa 75ê demê têk çûy û Mela Mistefayê biryar day ku her kesekî bivêt. Li gel min bête Îranê bila bêtin her kesekê nebêjî bila biçî tivenga xwe teslîmî Behsiya biket û 18 dînarê xwe wergirît û biçîte mala xwe rînte xwarê. Walla we billa we tille mamê min dêwaliyê rehmetî çû ser banê Bêlayê. Çû ser banê Bêlayê. Bêla hîn zanin ew gund gunda wextê xaniyekê du tabeq bîtin bêjinê Bêla. Silav û rêz bo hewe hemiya ser çavêt me hatin. Wextê tu berê xwe bideye hizrûbîrê vî mirovî. Brahîmê mamê min çû ser banê Bêlayê û pêperîska pêperîsk jî ji ber tebeqa duwê kêşa û bire ser banê. Û gote gundiya gelî gundiya werin. Gundî lêxir vebûn û kom vebûn. Gote gundiya gotê Mela Mistefayî biryar da ku her şoreş têk çû. Û madem şoreş têk çû, min pênc şeş eyalê teyîn, e neşim vî pênc şeş eyalî beme Îranê û derbederiyê bi xwe dan kem û li mesîrekî mechûl bigerim. Û lewma jî min nevêtin ez serê xwe jî şor kem bo behsiya ku em berev dewletbûn çûyîn û em vê gavê şikestîn û ez hez nakem çim serê xwe bo behsiya jî biçemînim û teref tivenga xwe, tivenga şerefê teslîmî wa bikem. Lewa min biryara dayî ez xwe bikujim. Ev e mamê min bû, wella we billa we tille. Û hindî gundiya gotê ne mamê dêwalî û honekê hew di xudan eyalî mamê dêwalî berê devancê da serê xwe teqeynî jê îna û xwe li erdî da û xwe şehîd kir. Viya vê gavê, viya vê gavê li her bajêrekî Kurdistanê peykerekî mamê min danabaye. Te zanî her bajêrekî, her bajêrkekî, her nahiyekê, her ewdekê diviya peykerê mamê min ê dêwalî danabaye. Te zanî vê gavê berê xwe bidê eyalekê dêwalî jî yê miaş nîne. Te zanî xal ez niyasim. Bi çavê te maçê me bo baş e ku tu şahideyê didey. Te zanî êkê wekî dêwalî vê gavê peykerê wî diviya 100 mîtra yê bilind baye û alayê Kurdistanê destî deba û tivenga wî milî vebaye û dersoka wî ya her du dersokê tu yê doskiya serî bane û tarîxa wî sernivêsî baye û xelkiş Emrîka û Brîtanya û Astralya û dinyayê hemî hat bane ew tarîxe xwat ba ku ev vî şoreşgerî hosaya xwe kuştî. Te zaniyan ne? Berê tu berê xwe bide, meselen tu berê xwe bide kesekî hosa evrûke yê bêdeng û kesek nizanîtin ku êkê wekî dêwalî ev şêre mêrê henê li nav doskiya hosa vî şêwazeyê rabû. Ev êca birînê me gelek kîr in, Xwedê wekî demê me jî xilas nabin û ez çavê hewe hemiya maçê dikem. Ez dê ev şeve jî bi dîmahî kînim heta şeveka dî dê bêjme hewe bi xatira hewe bes em dê keyîne 250,000 like 8,000 mayîn pêk ve em dê tila xwe şaşê deyn rêvingê delal bêje cemaetê tila xwe şaşê biden û em dê şevxweşiyê keyin heta şeveka dî bê me xizmeta heweyên hêja. Hemî şevekê saet 11 Ewropa em dê eyne xizmeta heweyên hêja û rêzgiran. Ez zanim ku saet 11 direng e li Kurdistanê. Bes li defme rastî jî zivistanê saet 11 kesek ne ewî bît. Yani defme xwedê 11 jî hêşta roj e. Tila xwe şaşê biden hevalê ezîz. Tila xwe şaşê biden 6,000 mayîn em pêk ve tila xwe şaşê bidin. Da ku aktîv jora me quwet kevît û em şevxweşiyê lê ku du bikeyin û çavê hewe maçî dikem. Û spas û rêz bo hewe hemiya û piştevaniya hewe û like û comment û gulêt hewe yê can. Spas û rêz bo hewe hemiya. Hîn hemî serkeftî bin û hîn hemî parastî bin û em hemî pêk ve înşallah dê di vê hilbijartinê de dê surprizekê keyn ku tarîxa ku dinya hemî behsê me biket. Wallah we billa we tille. Em dê karekî keyn ku dinya hemî bêjîtin li herêma Kurdistanê opozisyonê 68 kursî kînan, 70 kursî kînan. Û ew deselata xaîn û bêrîmet û bêqîmetê şikestin îna û çûne zibildana dîrokê de. Wallah we billa we tille îllah karekê wisa bikin. Û em ê dikeyn û wallahî ez bi hewe sîn dixwim jî wisa xelk piştevanê me ye, wisa çav û devê xelkî yê li me, wisa xelkî heşmet ket, wisa ev layfet me yê çine jorê xelkî ve û çine ser çeyxana û depkê çeyxana û met'ema û her cihekî û dîwana yê xelkê guhê xwe detê. Wallah we billa we tille baweriya me xwe jî danîne. Wallah we billah we tallah ev layfên ev betkên ku me vî şêwazey hosa milet hişyar kirî dê bîte egerê hindê ku em vê desthilata bêrûmet biguhorîn. Ê tu berê xwe bidê van layfên ev e sê heyve ez vedikem. Wallah we billah we tallah evana bi hemî şêwazekî yê tên peywendiyê bi min dikin ka kî vî ka were te çi bivêt were eva kaxeza spî bo te û imza bira gewre ya ser bes 10 roja moletê bide me tiştê te vê dê bo te keyn wallah we billah we tallah hîn 100 milyon dolara bidene min min evê wallah we billah we tallah mekteba Mesrûr Barzanî min a refs kirî daxwaza xwe min ne nivîsiye min negotiye min nevêt hemî jî ser xatira hewe hemî jî ji bo xatira hindê ku hîn bin zulm û zordariyê ve. Hemî jî ji bo xatira hindê ku ev milete yê rezîl û riswa bûy destê binemala bêqîmeta Barzanî û Talebanî da. Ha ji ber vê çendê jî divêt em pêk ve êk dest û êk dil kar bikin, xizmetê bikin, dengê xwe bideyne opozisyona neweyî nûyê vê carê 4 sala em vê jî biceribînîn wekî hevala hemiya gotî û em pêk ve xizmeta vî xelkî bikin û çavê hewe hemiya maçî dikem û spas û rêj bo hewe û şeveka xweş bo hewe kekê Kurdîş rêvên pira delal û hemî hevalê jorê da. Şevata xweş, şevata jî xweş bîtin. Xwedê inşallah her hêzê bide te û Ezîzê xweş min. maçî dikim inşallah. Bella spas û rêz bo hewe hemiya û çavê hewe Xwedê her hêz û quwetê bide te xalê min bête xizmeta hejarê milletê xwe. Zulm lêkiriye milletê xwe û te ev zulm lêkiriye ji xew rabin. İnşallah, inşallah, inşallah. Hatkir rehme hebît. Xwedê bes mirin şêt me bêdeng ket. Bes mirin. Erê wallah. Azîzî xalkê bî serkeftin. Dimayê jî daxwaza me bike. Rêvik. Xwedê tu gelekî layê xalekê tu guhê xwe bide min dê berdey. Xwedê kulavekî ji kê? Xwedê wekîle dibime Teksas hema. Ezîzê min yekekê Îdrîs çavê te maçê dikem gulê te yê can. Spas û rêzê bo hewe hemiya. û şeva hewe bimînît xweş çavê hewe maçê dikem heta şeveka bême xizmeta hewê rêzdar da. Ser çavê min şeveka xweş serkeftin xalekî. Spas û rêz çavê hewe maçê dikem. Xalekî vî.